Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Heno mae camerâu sgorio wedi cyrraedd Pen-y-bont ar gyfer ymweliad y Seintiau Newydd. Mae nhw'n edrych am eu trydydd buddigoliaeth ar ddeg yn olynol yn y gyngrair, ond tybed. All Rhys Griffiths a'i griw rwystro'r pencampwyr presennol. Ie, Pen-y-bont yn erbyn y Seintiau Newydd sy'n mynd am sylw ni heno. Dyna chi olygfa os ga i ddeud. Mae'n braf iawn cael bod yma hefo chi heno, a mae'n braf iawn hefyd cael croesawu neb llai na Malcolm Allen. Croeso at ni, Mal. Da ni'n gwybod fel un oes oes yna. Da ni ddim, a mae gennym ni lot o bêl-droed i edrych ymlaen ato fo yn ystod yr wythnosau nesaf. Ond ga i ofyn i ti am y gêm yma heno, oherwydd pan mae Pen-y-bont a'r Seintiau'n dod at ei gilydd, mae yna wastad goliau, mae yna wastad cyffron, does? Be da ni disgwyl heno? Wel, os ti'n edrych yn y blynyddoedd dwytha, mae Pen-y-bont sydd wedi gwneud mwy o gêm i Seintiau Newydd na neb arall. Ac beth sy'n digwydd penwythnos yma, efo Cei Cona'n gollwng pwyntiau, efo Bala'n gollwng pwyntiau heddiw, mae Pen-y-bont efo siawns. Siarad fod Rhys Griffiths cyn cinio heddiw, mae o'n barod. Mae o'n meddwl na heno ydy'r noson i... Am y tro gyntaf erioed i Pen-y-bont gyda'r Seintiau Newydd. Ti'n cyfeirio Manna Malks at y gêm ar lannau dyfrdwy neithiwr. 6 gol yn fanna am gêm. Pwy fydda well i meddwl hynny o flaen y llaw? O, mae ddech chi edrych ar ei ddwy ffordd. Positif oherwydd Caernarfon yn dangos faint o bell maen nhw wedi dod dros o blynyddoedd dwytha wedi sefydlu'n yn y 6 ucha yna. Yn mynd 3 gol i ddim ar y blaen. Ti ddim wedyn yn disgwyl colli, felly mae'n ochr negyddol iawn i tîm i'w Griffiths oherwydd fydd o'n dilicio hyn. Fel amddiffynwr, cyn amddiffynwr ei hun, efo camgymeriadau. Fydech chi ddeud clod bach i Cei Cona efo cymeriad cryf yma, efo personoliaeth gyda nhw rhwng y chwaraewyr i gyd. Maen nhw'n ffrindiau, dwi'n meddwl fod Neil Gibson, dwi'n meddwl maen nhw'n trystio ei gilydd mwy. A nath nhw ddangos, nid o'n byd o les i Cei Cona, os dyn nhw'n mynd i gystadlu am y Seintiau Newydd i gyro'r pencampwriaeth. Mae rhaid i ni gofio, cyn neithiwr, oedd Cei Cona wedi ennill 11 allan o 11. Mae hwnna wedi bod yn chydig bach o sioc iddyn nhw neithiwr, yn enwedig o fod wedi mynd 3 i ddim ar ei hôl e. Go iawn, a weithiau ti angen i wneud, dyn ni'n ôl i llawr. Ti'n cael amser mewn tymor lle ti'n cael gêm fel yna, ac oedd i wedi digwydd neithiwr i Cei Cona. Oedd i dynnu hyn allan o'r mes oedden nhw mewn, a mae rhaid i ni da iawn i tîm ni. Ond dwi jyst fel mae gen nhw'r profiad yn y tîm na, trwy canol y tîm. Mae gen nhw jyst y pobl na nith ddim roi fewn, nith nhw ddim taflu twal i fewn, a mae rhaid nhw ddangos hynna yn y pencampwriaeth am y ras efo'r Seintiau Newydd. Ond Caernarfon, digon o bethau i gymryd allan o hynna iddyn nhw, a 4 points rwan rhwng nhw ac y seithfad safle a 8 gêm i fynd. Fydd hi'n ganlyniad fydd wedi brifo Hugh Griffiths ac yn Caernarfon y bydd. Does ddim byd yn brifo mwy na 3 gol i ddim ar y blaen a gêm gyfartal. Mae honna, mae'n out go iawn yn mwy. Dwi'n siŵr nad o weiddi mwy na chdi. Ond sicr. Cymla rwan, jyst i ni gael golwg ar y canlyniadau. Pnawn ma, e-byst i mynd ar y blaen, maen nhw'n dal i edrych am ei buddigoliaeth cyntaf nhw y tymor yma, mynd ar y blaen, ond wedyn Hwlffordd yn taro 2 yn ôl i fynd ar 3 pwynt. Yr un oedd y stori chydig o filltiroedd lawr y lôn efo Mark Cadwaladr yn rhoi y Flint ar y blaen, ond y Newydd yn taro pethau yn ôl, ac os gai ofyn Malks am ddysylw di am y gêm yna lawr yn y brif ddinas. Met Caerdydd yn curo y bala a gol i ddim. Chris Venables yn derbyn cerdyn coch arall. Ddim be fydda fo wedi bod eisiau gael pnawn. Na, i bala chwaith efo Nadolig, efo gymaint o gema'n dod i fyny. Gema pwysig i fynd i bala trio hongian ar am yr ail safle na, gyda ni lle ychwanegol yn Ewrop, tymor un dwi'n dall. Fe chynnydd yn trydydd safle na hefyd mynd i fewn i Ewrop a Cwpan Cymru. Ond dwi'n jyst meddwl, bala, Met Caerdydd ddim y dîm cyson o gwbl. Da ni wedi gweld nhw'n ddiweddar lle oedden nhw'n just dim fflach yn ei gêm nhw, a maen nhw wedi mynd y curo bala un gol i ddim. Chris Venables collad mawr i bala pan oedd ddim yn mynd i chwarae rwan, ond mae'n cael y mis coch yma bob yn hyn a bob tymor. Da ni'n ei weld, diolch yn dysgu. Gathen ni gael cipolwg bach ar y tabl rwan, jyst i gadarnhau yn dilyn y canlyniad yna neithiwr i Cei Cona yn erbyn Caernarfon, bod gen y Seintiau Newydd cyfle pnawn ma rwan i agor y bwlch na allan ar y brig unwaith eto. Ac yn gynharach pnawn ma, Mike Davies yn sylwebydd ni, gafodd air hefo'i rheolwr nhw, Craig Harrison.
Craig, your team is on a fantastic run of 12 consecutive league games. Would you agree that today's game at Pen-y-bont is your sternest test so far? Yeah, it's always tough come down here. You know, they've over the last 2 years have really improved. They obviously got promoted the league 3-4 seasons ago, and from then they went strength to strength. Reece has done a fantastic job, and I think they make no bones about it. They're trying to get in a European position. So yeah, it is going to be a tough game tonight. Defensively, you've only conceded 5 goals, and the change in the goalkeeping position from Paul Harrison to Connor Roberts has been both seamless and successful. Yeah, it has. Connor's been here for a long time, so Connor's been, he's been patient as a number 2, and obviously Paul is one of the best goalkeepers that's ever played in the league. So he's got him as a coach as well. He's got experience to work under. But Connor, in his own right, has been absolutely fantastic and took the opportunity very, very well. Grabbed it with both hands and and ran with it completely. And he's had a fantastic season so far. And with Connor's Key dropping points last night, an opportunity to extend your lead at the top today. Yeah, it is. That's by the by. We just concentrate on ourselves. Very, very boring, but we do concentrate ourselves. We look after ourselves, and we want to just come here and prepare ourselves to win the game today. Craig Harrison, diolch yn fawr iawn, pob lwc. Thank you very much. Thanks very much. Ie, diolch I Craig a diolch I Mike hefyd am holi'r cwestiynau. Melt, diolch byd newydd I weld y Seintiau yn sathru awdurdod fel hyn, ond I rheini ohonych chi sy'n fans o'r ystadegau, mae gennyn nhw record amddiffynol well lenni na beth sydd wedi bod gennyn nhw yn ystod y 3 blynedd dwytha. Mae gen nhw record well na ers bod Craig Harrison efo nhw ar ddechrau tymor hefyd, a mae yna 5 mlynedd yn ôl, felly Craig Harrison wedi mynd yn ôl ac un peth yn ôl ydy lefel safona a proffesiynol, a mae wedi cael hyn ar y cae ganddyn nhw, a maen nhw wedi adweithio neu maen nhw wedi ymateb I ffordd nhw wedi gofyn iddyn nhw. Cymru cyfrifoldeb let's roll os mwy. Nid unig chwaraewyr a tymor dwytha, ond fi jyst teimlo mae yna rhyw styfni gyda nhw efo, ti wedi deud am Connor Roberts, Ildio Golia, Ryan Astles, mae o'n gawr yn y cefn na. Dyma'r dyn I hun. Falle bod un y dau wedi pryderu yn gweld Paul Harrison yn rhoi'r gorau iddi, ond mae Connor Roberts, dwi'n meddwl Mike Davies ddudodd, seamless and successful, a dyna'n union be mae wedi dweud. Hei, maen nhw'n sgidiau mawr I lenwi, ddim cwestiwn am hynny, ond mae gennych chi Paul Harrison yna llawn amser yn y ffordd I fo fel golwr. Mae'n mond mynd I wneud lles a bod yn fanteisiol iddo fo. A mae'n edrych fel dyn wan. A mae gennym fo bresennol defn y gol yma. Lle o gennym fo'n cynt a cael y cyfle dyna. Ti'n credu, os na elfen hefyd o'r ffaith bod Craig Harrison yn gofyn am fwy gen I chwaraewyr o? Nes i'n clywed gair, sori. Da ni ar ganol yma o hyd, dwi'n gwybod os da chi'n clywed. Da ni yma hyd, a coffer, a gweitha. Da ni cario. Da ni'n neud o'i fyny. Un tîm sydd yn rhoi gêm i'r Seintiau Newydd bob tro ydy Pen-y-bont. Un cwestiwn am hynna, maen nhw'n sgorio mwy o goliau neu nhw'n neb arall tymor dwytha. Yr unig beth o Pen-y-bont, yn yr 22 gêm maen nhw wedi chwarae yn y 6 ucha, maen nhw'n colli 13. Mae rhaid nhw'n dechrau curo heini os nhw'n mynd I fyfwrdd y 3 safle ar uwch y gyngor yma I wneud siwpr yn Ewrop. Nhw di tîm yn dyfodol, heddiw mae eisiau profi fo. Da ni di sôn am Craig Harrison a'i ddylanwad o. Be am ddylanwad Rhys Griffiths ar Pen-y-bont? Mae o'n ddistaw yn adeiladu, ond rwan mae amser y siarad na'i gyd oddi wrth y cae, cael ei wneud ar y cae. A mae o'n gwbo hynny, a mae o'n reolwr, na ni weld lot o'n yn y dyfodol, a ni ddo ennill tlws ar ôl tlws, ond mae rai fo cymryd y cam nesaf na o giro Pen-y-bont fel heddiw. Wel, mae yna rhan ohona I sy'n teimlo just fel sefyll yma a chario ymlaen I ganu hefo Dafydd Iwan a Malcolm. Ond fel da ni'n sôn, Rhys Griffiths a'i gryw fydd y tîm diweddara I geisio baclu'r Seintiau ac yn gynharach Mike Davies gafodd air hefo'r rheolwr. 13 games and no victories for Pen-y-bont against the new Saints. How key is it that you get that elusive first win against the champions? Well, look, it's one game, and it's key for us to pick up a result, whether that be hopefully 3 points, but definitely one. That's what we want to do. I think we're the team that probably causes them the most problems when we play them, yet we're the team that hasn't beaten them yet. So it's a strange couple of stats, but we're confident and we always do well, and hopefully we can go one better today. And they're always exciting encounters between these two teams. Well, for me, the key when you play these is to cause them a threat the other way. So it's no good. Obviously, you've got to defend well against them. You've got to limit space, but at the same time, you've got to pose a threat the other way, and that's what we always do, which is probably why they're exciting encounters.
And this is a rerun of the Welsh Cup final. How are your players looking forward to this great challenge? Yeah, it is, and obviously that's a game which will long live in the memory. But you know, there's a few things went against us that day, which perhaps we're hoping won't go against us today. We've got a stronger squad available to us today, and certainly a fitter squad because of the injuries we had then. So less excuses today, and hopefully we can go and get a result. Rhys Griffiths, pob lwc a diolch yn iawn. Diolch yn fawr iawn. Wel, edrychwch, dyma chi olygfa arbennig. Mae'r lle yma llawn cyffro a'r drothwy cwpan y byd draw yng Nghatar. A dwi'n siŵr bod chi fel fi yn clywed Dafydd Iwan ar yr uchel Seinydd. Plant wrth I bodda, y gymuned gyfan wedi dod allan a pawb yn edrych ymlaen yn arw. Yn y pwynt sylwebu, dwi'n credu bod na ddau dyn, bod Malcolm Allen wedi rhedeg I fyny ac yn cadw cwmni iddo fo. Mike Davies. Mike, sut da chi fyny'r y gartri na? Da chi'n fyddar eto fel fi? Wel, bron y bod yn fyddar, Nicky, wedi clywed Dafydd Iwan ac yma o hyd nat Seintiau o gwmpas stadiwm gwydr STM heddiw. Dim ond 2 ddiwrnod sydd rhwng y gêm fawr rhwng Cymru a'r Unol Daleithiau. Tamed I aros pryd y prynhawl yma. Gêm fwyaf penwythnos yn uwch gyngrau'r Cymru. Cynta yn erbyn Pedwerydd, y Seintiau Newydd yn erbyn Pen-y-bont. Y tîm wedi cwrdd 3 gwerth ar 10. Y Seintiau wedi ennill 1 ar 10, cyfartal 2, ond maen nhw wastad yn gemau cystadleuol ac agos, a Pen-y-bont yn dod yn agosach at I fuddugoliaeth gyntaf. O ran tîmoedd heno, o ran Pen-y-bont, 3 newid o'r tîm oedd sicrhau fuddugoliaeth yng Nghonwy, Mark Little a yn dod I mewn i'r amddiffyn yn lle Ken Owen sydd wedi anafu a Dan Jeffries wedi wahardd. Mae Kai Whitmore yn dychwelyd I ganol ca a Cion Raffel fydd yn arwain y llinell blaen. O ran y Seintiau, y giro nhw Caernarfon o 2-1 yn y cwpan. 1 newid iddyn nhw, Chris Marriott, capten yn dychwelyd yn lle Ben Clark, ond bydd rhaid I Pen-y-bont fydd y wyliadwrus o'r prif sgoriwr McManus, 13 o goliau gyfe, a Ryan Brobl, 6 gol a creu 9. Ie, Pen-y-bont, sorry Mike, Pedwar yn y cem mynd yn ymwysodol, Evans a MacDonald, Whitmore, cael rhyw ro bach rhydd, Wood a Georgeski fydd yn lledu'r chwarae, a Drefel wedi cael ei ddewis cyn sneud, a mae wedi bod chwarae dda ddiweddar, wedi rhedeg a Sianel. Seintiau Newydd fel arfer, 4 yn y cem, da ni'n gwybod naw pwynt ni start, jyst bod yn brysur o gwmpas fan trio cael y bel. Redmond a Smith, Redmond yn ôl I ganol cae, safle gorau fan y marni, byth rei bel I ffwrdd. Smith jyst I ymuno cael ei rôl rydd, Brobel, Syslovich, drwm yn lledu, a McManus, prif sgoriwr, modd cystadlaeth. Tymor yma, yng Nghymru. Iawn ta, gollodd o'n 4 mlynedd o yrfa, di gael ei banio. Ond mae yn ôl, Peter Roy ar y pryd, a mae yn ôl, wedi arwydd o, mae'n bach lleol fan hyn Pen-y-bont. Dwi'n edrych ymlaen I weld o, mae'n gawr o ddyn yn ganol amddiffyn i'r tîm Rhys Griffiths. Gawr yma, di cychwyn bol gem, da ni yn sylwydd o fo weithiau oherwydd camgymeriadau. Ond dwi'n gwybod be, mae o di dod yn ei flaen, mae di tyfu fel chwaraewr, a dwi'n meddwl un o chwaraewr gorau'r Seintiau Newydd tymor yma. Mae o'n gada, mae bresenoldeb yn anwar, a mae o'n math o James Collins ystalwyd Mi Gymru. Pen ar y stick, penio bob dim, mosod o'r bob dim. Ein dyfarnwr heno yw Mr David Morgan. 48 mlwydd oed, mae wedi bod yn dyfarnu ers 2009 a wedi dyfarnu yng Nghyngrau'r Ewropa yn ogystal. Felly digon o brofiad yn y canol hyn yma. Ond mae mawr edrych mlaen at y gêm hon. Gêm fwyaf penwythnos o wedes I. Cynta yn erbyn Pedwerydd a'r Seintiau fydd yn cychwyn y gêm yn chwarae o'r chwith i'r dde. Mae'r tro diwetha i'r dîmoedd yma gwrdd oedd ar neuadd y parc o fe nath ei gymryd tan 91 o funudau i'r Seintiau I dorri Pen-y-bont lawr, a Ryan Brobl yn torri cylonau boes Rhys Griffiths y noson honno. Y bel hir o'r cefn yn dod o hyd I Leo Smith. Edgar Campus doedd ar ddechrau gem gan Leo Smith. Gan bel gan Astols, pel lle traws. Oedd ni ddim yn ddisgwyl hynny. Dim yn gwybod. Little sy'n chwarae yn safle Ken Owen. Yn ddiddorol I weld sut mae yna adrefnu yn amddiffyn Pen-y-bont hyn, ond mae'n edrych fel sy'n Little yn chwarae ar yr ochr chwith. Iorwerth yn y canol yn partner I Billy Borge. Miles Davis yn chwarae fel cefnwr hyn o falle.
Bronion am sgil campus. Brobel. Dyma Brobel ar y bêl at Smith. Bydd y frwydr canol can i'n hynod o ddiddorol. Routledge yn derbyn y bêl yn ôl. Bas sgwar. Dyma Redmond ar ergyd gynta. Heibio'r postyn gan Dan Redmond, ond o digon o le ac amser gyda Gefn Amarco. Gwych gan Seintiau Newydd, dechrau gêm fel un, faint o chwimp. Maen nhw, faint o sydyn ar y bel, faint o traed nhw, faint o symudiadau. Redmond 30 llath o gedi probam i'r golwr yma'n hyn, cicio fewn i'r ddeiar, tynnu'r pŵar oddi wrthi, ond dechrau, Routledge, Redmond, Leo Smith, 3 nhw, 3 Ongolsbach yn bob man, Ongolsbach i dderbyn y bel neu mewn bod tro. Brobel dod i fewn rasgell de, maen nhw'n creu problemau efo'i symudiadau. Pennock yn hir, ond Pen-y-bont yn ennill tafliad pen pella i'r Carmyle Davies. Tafliad. Eis gweld o'n ôl. Wedi wir. Weddol i Pen-y-bont, ond gollwng y bêl yn rhwydd fanna, a dyma Brobel yn aros am y rhediad gan Josh Daniels. Wastad yn barod i rediadau lawr o'r asgell dde. Seintiau yn cadw'r bêl yn festlus ar yr wyneb yma, ac yna derbyn y bêl yn jep gan Pen-y-bont yma. McManus, ond cwstwr y chwaraewyr gan gynnwys Ashley Evans yn adellill meddiant i Pen-y-bont. Maen nhw'n edrych yn hir i ryddhau Raffel pwysau ar Danny Davies, nôl at Roberts sy'n gofod rhithro bas yna ar wasfa ar yr amddiffyn. Ffordd i ddod Rhys Griffiths i bod yma dweud i mynd ar gêm at y Seintiau Newydd. Wel, o tro gyntaf nhw'n gael y bel yma dweud. Ac Raffel yn trio i ras i Danny Davies, ond Danny Davies yn just newid ger a reoli y safle peryglis. Wood wedi gwneud yn dda i gadw'r bêl ar dir y chwarae. Wood llawn sgiliau a thriciau yn creu lle i'w hunan y croesad mewn at y postyn a gosa a Whitmore braidd yn wyllt gyda'i ergyd Georgievski. Nôl at Davies i ergyd yn cael i daro lawr. McDonald sy'n adennill meddiant i Pen-y-bont. Cyfnod da, ond yna'r bas yn rhy hir o flaen yr ymosodwyr. Rhys Griffiths oedd e'n llawn hyder yn y cyfweliad gen i, oedd e'n meddwl falle taw hon oedd y cyfle. Mae'n bwysig bod nhw'n cymryd momentum o giro tîma fel un. Maen nhw'n dod i'r ochr yna wan. I'r lefel yna, lle maen nhw'n gorfod yn y man ni dechrau cymryd pwyntio o'r 6 ucha. Wel, ni faint o gema gollod nhw'n y 22 o gema nath nhw chwarae nebyn y 6 ucha. Trwy'n mor dwytho, 13 gollod nhw allan o 22. Felly, os ti'n mynd i fod yn o ddifri o cyrraedd gynta ail neu trydydd a mynd i Ewrop, mae rhaid chdi giro bob un a hyn. Astles y bas letraws i ryddhau'r Brobel i'r canol, Pennock yn galw a Pennock yn ei dal hi, ond dyna'r ail waith i ni weld Ryan Astles yn chwarae'r pêl letraws na ac yn ryddhau Brobel ar yr asgell dde. Hir gan Pennock, ond mae drwodd i Connor Roberts a chyfle i DNS i adeiladu o'r cefn. Davies. Daniels. Ci chwarae da i ryddhau Marriott. Ond y cyfnod arferol yma o feddiant i'r Seintiau Newydd i ni wedi dod yn gyfarwydd ag ef. A rhediad arbennig wedi ennill 12 o'r bron yn yr uwch gyngrair. Yr unig dîm yn wedi gollwng pwyntiau yn ei herbyn nhw yw'r Dre Newydd. Gêm croesiad mewn yn eisiau, mae'n cael ei chlirio. Ashley Evans mynd i heirio am unrhyw iaith anweddus i chi'n clywed wrth ochr y ca. Ond mae rhaid i Whitmore wneud hynny. Erwydd jyst i dynnu'r pwysau pyn bach oedd i wrth i amddiffynwyr a chwaraewyr cael cael o gwmpas o rhedag o'r bel na, jyst i symud y tîm i fyny. Oherwydd ar y funud maen nhw'n jyst cael ei pwyso nôl efo chwarae taclus pwrpasol meddiant y Seintiau Newydd.
Brobl ymlaen tuag at McManus, ond dim perygl fanna. Diddorol, Mags, ni'n gweld McManus yn dod yn ddyfnach i gasglu'r bêl fanna. Ia, trio cadw y bwlch, trio tynnu y ddau amddiffyn o'r canol Bodge a Iorwerth allan o'r cefn ma nhw i cael y rhediadau gan Leo Smith neu gan Routledge neu gan Redmond. Mae trin nhw mor gyffyrddus yn gwahanol safle i gilydd yn ganol cae yna. O'n i'n disgwyl Pen-y-bont fynd ar gem sydd ag Seintiau Newydd, a felly bod nhw wedi bach yn nerfus o'n na. Ffwrdd o'n pick-upwyr bendant wedi dechrau ar y troed flaen. Mae nhw fod yn amyneddgar, mae Pen-y-bont yn anodd iawn i'w dorri lawr. Bas hir eto yn ceisio rhyddhau Raffel. McDonald fes i ar bas Letraws y tro hwn at Wood. Wood yn erbyn Daniels, Wood wedi gwneud yn dda, creu lle i'w hunan, i ergyd yn cael ei dorri llaro lawr, y Middle Court Cosby, Davies yn codi, a Georgievski'n cael ei gorff, rhwngddo fe a Mariet, ond mae gan y Seintiau Newydd, a maen nhw'n ceisio rhyddhau Leo Smith, mae Pennet wedi gwneud penderfyniad i ddod yn beth oddi ar un linell, a fe sydd yn clirio dros yr ystlys. Dyn nhw ddim yn poeni na mynd yn hir gwaith y Seintiau Newydd. Tad Alex Pennock, wrth gwrs, Tony Pennock, reolwr hwlffordd fe wrth i fodd gyda'r fuddugoliaeth hwyr yna yn Ebers, wedi mynd ar ei holi, ond yna goliau gan Jordan Davies a Ben Fawcett yn sicrhau'r pwyntiau. Oedden nhw angen hwnna. Nôl at Pennock, Pennock yn cyrraedd hanner ffordd. Georgievski yn codi yn erbyn Mariet. Pen-y-bont eisiau cicrydd fanna, ond tafliad fydd i'r Seintiau pen pella. Mael Davies sy'n cwyno am y penderfyniad. I ni'n clywed, Malcolm, bod y Seintiau yn anhapus iawn gyda ansawdd y llif oleadau fan hyn oedd. Chi'n gweld e mor dywyll yna? Dyn nhw'n gwybod mae'n sfoletig yn gostio dyddi yma. Na, go iawn. Dwi'n meddwl ochr yna, dwi'n dall beth maen nhw'n feddwl, mae yna rhyw gysgod does o'r ysteddle ar. O na, da ni'n gweld yn iawn, Dyn nhw'n wir. At y postyn pella! O, Iorwerth yn arpeniad! Tuag at y canol y McManus oedd â hi, ond yn syth at Pennock. Ond oedd y bas yna bron yn berffeth, wedi mesur yn berffeth at y postyn pella. Ia, mae gyda nhw'r chwaraewyr i gynhyrchu pasys fel adoes. McManus methu gael pŵer, oedd yn sefyll yn stond, felly edrych mae gyda chwilio am y pŵer i trio gael i ar draws. Mae'n trio mynd ar draws, mynd i'r postyn cynta. Dim y peniad gorach yn y dyn mawr cawr yma, Iorwerth. Mae rhai fo yn barod yn y mynd agoriadol y gema. Mae'n rhai fo wybod am McManus yn efo symudiadau. Mae'n mynd yn fyr i redag sioch ni. Mae'n mynd am un fyr i wneud yr hediad na tu ôl fi. Felly mae rhai fi jyst cadw'n safle, cadw'r tîm yn iawn, cadw disgobiaeth, cadw'r system. Ac heb wrth gwrs Dan Jeffries yn y canol a heb Kane Owen yn sicr yn gwanhau tîm Pen-y-bont. Neu cwestiwn. Bêl hir o'r cefn unwaith eto, Brobl ar rediad. Brobl yn cyrraedd na gynta, mae'n tynnu'r bêl yn ôl Leo Smith yw hwn, Smith yn troi, ac yna'n bwydo, ac yna'r bêl yn cael ei chlirio gan Pen-y-bont, ond chwarae hyfryd eto lawr y dde gan y Seintiau Newydd. Efallai'n cymryd mantais fan hyn o'r ffaith taw Mark Little sy'n llanwy mewn yn lle Kane Owen. Ie, tro deg o, cofe. Yn troed chwith, felly, ddim yn help. Ond mae Brobl cael gymaint o le, dydy. Mae wan, mae Nisgrifs yn dweud i Nathan Wood fynd i gadw llygad arno fo i dwblo i fyny ar Brobl. Croesia yna i Leon Smith. Leon Smith methu cael ei addasu draed i gonsynu gael yr ergyd i ffwrdd. Sislevich gath yr ergyd. Sislevich ar bas ymlaen. Bêl yn cael ei ffynnu nôl ar ergyd. Braidd yn wan oedd i gan Leo Smith i ddwylo diogel Pennock, ond unwaith eto y Middle Court Cosby, lle ac amser gan Smith. Ie, ond clefar gan Leo Smith, jyst i dal i dir. Sy'n rhaid bod yn tegu mewn, mae'n chwaraewyr i mewn na, felly na i aros yma, tynnau nôl a dwi na. Mae'n rhywbeth mae'n wedi dod o'r cae ymarfer, a mae'n naturiol i dyn yma jyst sefyll i dir. Mae'n dwy waith mewn 2 funud. Ella hynna, sef fi'n gofyn cwestiwn, dwi eisiau mwy o gols gyda Leo. Dyna sydd wedi dweud, mae symudiadau fo'n wych, mae gyffyrddio gyntaf o'na, mae gweledigaeth o gwmpas am chwaraewyr, ond dwi eisiau gweld o sgorio mwy.
Dros 10 munud wedi chwarae yma Pen-y-bont. Mae'n ddi-sgôr, ond gêm yn cael ei dominyddu gan y pencampwyr, a dyna'r bas berffaith unwaith eto i lwybr Daniels. Daniels yn bwydo Brobl croesi isiel. A fan hyn mae angen i Pen-y-bont i ddal y bêl i fyny, cael rhyw gyfnod o feddiant. Josh Williams, just fel am ddiffer nhw'r dde i'r Seintiau, mae'n just bomb ar. Mae Brobl yn ti nawn. Nawr mae Whitmore i'r llawr. Rhaid o'n neud hyn i gofyn y pwysau yma oddi wrth yn amddiffyn. Dwi'n credu dyna'r gigri gyntaf ni wedi cael. 11 munud dwi'n meddwl. Whitmore, a dyna lle mae angen iddyn nhw gael y bêl i Whitmore. Un cwestiwn na fod i'r goriad iddyn nhw heddiw, neu'r allwedd, ale fi dweud eitha, gath e dynnu nôl can Danny Davies i pyn bach, ond dwi'n licio Whitmore, ond mae rhaid fod ar y bêl mwy. Nes i'n edrych am nhw'n amddiffyn fan hyn. Wood ar gigrydd. Llinell uchel amddiffynol gan y Seintiau. Pen-y-bont yn ennill y peniad. Mae nhw'n clirio at hanner ffordd. Yn digon amser fan hyn gan MacDonald. MacDonald ar yr ongl tuag at Georgievski. Georgievski tu ôl yr amddiffyn. Mae'n croesi'n dda. A mi oedd yn ansicrwydd yn Connor Roberts a Danny Davies. Nhw'n edrych ar ei gilydd ar un adeg. Sa fi yn chwaraewr ar y cae i Pen-y-bont, sa fi codi galon o hynna. Yr amheuaeth jyst o un croesiad y dyn yma, Georgievski. Am Connor, gweld ti'n dod, na'n mynd o'n dod. Ond nhw'n da i feddwl dweud. So nhw'n dwad. Nathan Wood. A'r gigornel ar y foli. Tuag at Bosch, fi'n meddwl athi. Dyfu Iorwerth gath y cyffyrddiad ola. Pan bod gryf mae hwn yn yr awyr? Na ni weld yn hyn, ddim yn gyrraedd yma ar llawr yma hwnna, ond yn sicr, mae gen i feigon yn daldra, mi dyla fod yn fygythiad. Fel dwi bod tro'n deud ymosodwyr fel Keith Moore, barhain nhw fod yn fygythiad os dyn nhw fo'r taldra yna. Dyna di'r fantais, felly taro'r bel yna iddyn nhw, cael mosod â ni. Mariet yn hir, y croesed i'r canol. Peniad pwysig gan Billy Bosch i glirio. Nhw dal o dan bwysau Pen-y-bont. Seintiau'n adennill meddiant, ymwylcwr Cosby, dyma Daniels. Daniels y gwyddel at Mariet. Yn symud y bêl yn gyffwrddus o un ochr y cae i'r llall. Davies eto lle o'i flanau. Brobl ar yr asgell. Yn dewis y llwybr tu fewn at Smith. Smith, 3 yn gwisgo glas o'i flanau. Mae'n mynd ac yn ei lledu ddi at Brobl. Tu fewn at Mariet sy'n cysylltu pethau. Chislevich o pas dda at Mariet. Routledge sy'n croesi, peniad pwysig allan gan Iorwerth. A mae rhaid i Pen-y-bont edrych ar ôl y bêl yna. Dyma Georgievski at Davies. Neu Whitmore i hwn. Whitmore ar draws cawnd yn rhedeg mewn i drafferth. Da ddim yn digid o Chislevich na gwaith mewn ras ar draws y cae. Dwi'n meindio o'r rhedeg o'r bel, ond mae'n rhaid bod godi ben. Just un peth codad y ben, a Comer chi'n chwarae 1-2 fo rhywun. Cyfle i'r Seintiau i ymestyn i mantais ar y brig heno, gyda Cey Conan gollwng pwyntiau, gartre yn erbyn Caernarfon. Hynod o gyffroes, tair ar un neithiwr yn stadiwm Glannau Dyfyrdwy. Felly mantais o 6 pwynt ar y brig. Astles. Fel arfer, mae Pen-y-bont yn dechrau gêm yn ebyn y Seintiau Newydd. Y Seintiau Newydd sy'n yn Afan Edgar yn cadw'r meddiant yma. Dwi'n meddwl, da ni eisiau gweld y ffigur yn agos, bendant fe fyny 82-85% meddiant i Seintiau Newydd yn dechrau gêm yma. Davies, tuag at McManus. Oedd yna'n i reitiol honna, Malcolm ac yn gweld i'n cymanu tuag at y prif sgoriwr. Dwi'n meddwl Cam Sefyll, ond yn sicr oedd y bas yna. Yna Iorwerth amddiffyn o'r canol yn meddwl yr un peth. Ond McManus eto, just... Mae o yn symud pan mae chwaraewyr amddiffynol
canol cae efo'r bel. Mae McManus ar ei ffordd, mae'n symud, mae'n cerdded, mae'n sefyll yn stond, mae'n cerdded eto, mae'n cadw llygad ar amni ffynwyll lle maen nhw dros di ysgwyd. Bod at Little, ras rhwng Little a Brobl. Mae'n ceisio bwydo bel a crediad Rhys Griffiths. Bydd e'n hapus gyda'r cwarter awr cynta, mae'n di-sgor, ond... Bydd e'n hapus efo'r di-sgor, mae'n byd. Ond bydd ddim yn hapus efo y perfformiad. Amddiffynol, ia, maen nhw'n setio fyny fel 4 yn y cem, 5 ar draws y canol herwydd, maen nhw'n cael ei gwrthio nôl. Edrych fan hyn, Pen ddim yn... Wel, mae hwn yn mynd i fod yn broblem i Pen-y-bont, oherwydd o'n i'n siarad gyda tad yr eilydd o gôl geidwad, sef Helen Absalom, a mae e wedi anafu hefyd, ond wedi i enwi ar y fainc, ac os ydy Pennock yn derbyn triniaeth, a Absalom yn sicr ddim yn 100%. Bydde fe yn ergyd enfawr fan hyn i dîm Rhys Griffiths. Mae Pennock nôl ar ei drad. Mae wedi chwarae 4 gêm yn uwch gyngrau'r Cymru, ildio 2 gôl. Absalom oedd y dewis cynta. Holl uchafbwyntiad penwythnos i chi ar sgorio o'r Cymru Premier, nos lun, a hynny am 5 munud wedi 10. Ni'n dilyn wrth gwrs y gêm fawr rhwng Cymru ac America. Ni'n cael ei ddarlledu'n fyw ar S4C. Cyfan i ddechrau am 6 o gloch. Felly 2 funud ar 15 wedi chwarae. Ni'n parhau'n di-sgor yma ym Pen-y-bont. Gan Connor Roberts at Daniels. Pen-y-bont yn osgu fyny y bêl hir gan Bosch, ras rhwng Raffel a Danny Davies. Davies o dan bwysau fan hyn, 2 o'r chwaraewyr Pen-y-bont ar ei ware. Ie, mae'n edrych y ffel fod mwy horrible yma. Whitmore, sgiliau da, chwilio am ergyd, geith e ail gyfle, mynd y Cwrt Cosby, mae e'n gryf. A Leo Smith yn gwneud ei waith amddiffynol. A 2 chwaraewr, efallai digon tebyg fan'na, Leo Smith a Kai Whitmore. Kai Whitmore i gan oed. Ond Leo, 24 erbyn hyn, digon o brofiad ganddo fo. Just rhyw hanner gwen ar y ddau yn diwedd oherwydd. Oedd na ni weld yn mynd Leo Smith, dipyn bach yn gorfforol cryf. Edrycha, just yw gystadleuaeth bach ffyrnig licio hyn. Mae Leo Smith fel petai yn cael crediad da yn y tîm erbyn hyn. Mae yn. Just ar ben y gwaith da mae Leo'n neud a'r safleoedd mae'n gymryd i fyny. Os eisiau tynnu sylw, just adar gos. Mae'n chwaraewyr sydd wedi sgorio i Seintiau Newydd tymor yma. 14, digon o'n nhw. Yn siŵr bydd un llygad gan yn cyfaill i Mark Jones a'r berfformiadau Leo Smith a Kai Whitmore. Ond dyma'r Seintiau'n dod mewn i'r canol, croesiad da o ansawdd. Daniels yn adennill y meddiant. Cefnod i gwneud yn dda i fwydo Brobl sy'n creu cymaint. Ac yna Iorwerth yn clirio a Chic Gornel gynta'r pencampwyr o'r noson yn dod wedi 4 munud ar 15, ond gwaith gwych rhwng Daniels a Brobl. Ia, dal yn ochr y drws y Seintiau Newydd. Os o ddim stop anyn nhw, maen nhw ddi-ffait. Ddi-bait dydy fo'i cresiadau fo'i sefydiad. Mae eto 2 erbyn hyn. Chic Gornel wedi chymryd yn fer at y postyn pella o'r peniad, fi'n credu gan Ryan Astles. Dros y blynyddoedd dwi wedi deud am gymaint o dima sa'n medru cymryd mantais o chwarae dyn bach llai yn erbyn Astles. Os fi anna fo, faint o benderfynol mae o i giro'r bel na gyntaf. Mae eisiau ymosod, mae wedi amseru rediad, mae wedi amseru hediad y bel hefyd. A mae o'n gwybod, pan mae o'n rhedag i mewn, mae'r momentum na yn mynd i neidio yn uwch na pob arall. Fe fydd y cynta, dwi'n meddwl, i roi i lawr fan ni bod e ddim wedi perfformio yn Ewrop yn y gemau yn yr haf. A nifer yn syni efallai bod e yn ddewis cynta. Ond mae'n dal i le. Ie, di tad. A mae o'n bencampwr mwyn ag unwaith. A mae o eto. Ti'n gofio Steve Evans? Pen ar steic arall oedd nhw. Ond oedden nhw'n curo gema, ac oedden nhw'n curo trosa. Pen ar polyn. Pen ar polyn?
Ashley Evans, gwaith da gan y chwaraewr canol ca. Nôl at Pennac sydd wedi derbyn triniaeth. Yn edrych fel petaiau yn dioddau o hyd. Thafliad fydd i Pen-y-bont pen pellaw. Yn un agosau'r hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Dwi'n siŵr to Rhys Griffiths. Bydd falle ddim mor hapus gyda'r perfformiad i dîm o leia mae'n ddi-sgôr. A dyma Smith ar y bêl i'r Seintiau Newydd yn dechrau ymosodiad arall o ddyfnder. Chislovic. Eitha bod Rhys Griffiths yn edrych ar ei tactica gwahanol i'r bod tro maen nhw'n sgorio gyntaf yn y Seintiau Newydd. Mae Seintiau Newydd yn ôl a curo nhw'n neg ag en gyfartal. Davies ar bas ymlaen at Brobl yn methu rheoli tro hwn o fe geithau dafliad lawr yn safle yr asgell dde yma. Mae Daniels yn edrych mor brysur ar y bêl at Leo Smith yn cael ei annog chwarae'n sgwar at ei gapten Marriott. Mae lle da ge o'i flanau at y postyn pella nôl i'r canol tuag at McManus. Y peniad gan Josh Daniels o'r croesiad gan Marriott ond McManus yn methu rwydo. Wel, maen nhw'n pwyso gymaint ac oedd o'n methu cael penio lawr hefyd oedd y bel. Oedd wedi just cam amseru'n naid yna, oedd o'n trio hofran i aros yn mynnu naid just i benio i lawr i McManus i lwybr o gret o bel gan Marriott. Oedd ti gofio Malcolm yna, y ddau gefnwr oedd yn cyfuno fanna. Marriott yn croesi, Daniels yn penio, a maen nhw'n chwarae 4 yn y cefn. Yndi, maen nhw'n. Be ti wedi weld yn y gêm yma, di Brobel yn dod ti fewn i'r cae, Chislovic dod i'r tron i'r cae, a rei lle i Marius lawr o'r chrydd, a lle i dyn yma, Daniels lawr o dde. Tackle yn uchel gan Georgievski, a dyma cerdyn melyn cynta'r gêm i costio Georgievski, y dacl yn un uchel ac yn hwyr. Mae'n ôl ar ei draed, rei sydyn. A dwi ddim yn licio hynna, ti'n gwybod be, de? Daniels dedag ffrin. At y pwynt swebu, edrych ar y fainc ar yw hanner gwen bach. Ond ydi twyllo y dyfarnwr i cadw melyn i hwn. Braf gweld Georgievski nôl yn y tîm y tymor hwn. Gath e dymor anodd iawn y llynedd. Pryn wnaethon ni weld oherwydd anaf. Ond wedi ennill i le yn ôl. Gôl iddo fe wythnos yn ôl. Seintiau yn mynd am ei 15fed pencampwriaeth. Mae'r Craig Harrison yr reolwr mwyaf medalog yn hanes pêl-droed domestig Cymru. Sorry Mike, o'n i'n mwyn ti dweud o fath o'n i'n... Mae'n iawn, o'n i'n gwybod ti'n mynd gwrando ni. Chislovic, ond mae hwnna drwodd i ddeud y gwir, ond rhywun yn siarad ar hyn yn ystod. O, dwi'n arfer hwnna. Fi oedd yn sôn bod y Seintiau yn mynd am ei 15fed pencampwriaeth a bod Craig Harrison wedi ennill cymaint gyda'r criw yn ei ail gyfnod gyda'r clwb. Ian, mae wedi dod yn ôl yn ysgol bach tro yma do, oherwydd maint so fe nath digwydd dechrau'r tymor oedd o ddim brec yn gadael mor sydyn ar ôl Ewrop a lle mi dylaf o hefyd oherwydd oedden nhw mor warthus a dyna di llinell fesur i pencampwr ni da ni'n llwyddo i mi waith cael ei fewn i'r grŵps a mae rhaid i ni dwell ond gan i weld hynna yn yr ha Rwyd, fe na i ddeud ydi a maint fe Rhys Griffiths oce, mae o Craig Harrison, mae wedi gwneud y wych nes i ddeud wrth o Nicky cyn gem be mae wedi gwneud yn ôl dyn nhw ydi safona ydi lefel canolbwyntio proffesiynol. Dyna be mae'n dweud yn ôl. A ffitrwydd. Wedyn maen nhw'n cael ei ryddhad wedyn o'i safleoedd wrth bod yn dyn ac bod yn stymnig yn y cefn a bod yn drefnus. Maen nhw wedi gadael nhw'n mynd i chwarae. A maen nhw... Sef cwestiwn o'n nhw wedi tîm gorau. Ond mae'n ti'n neud i'r Rhys Griffiths tra bod gyrraedd Ewrop ta. Wel, wyt ti wedi dweud, ti sydd wedi gweud yn gynharach yn y tymor, bydd Pen-y-bont yn benni'n ail? Bydd. Bydd. Dwi'n dal i ddweud. Dyn yma, dwi'n ei ofni ardderchog o swydd. Un y ddau anafiadau ddod yn ôl, da ni'n gwybod hynny. Un y ddau o waharddiadau i ddod yn ôl. O'n i'n dweud o 7 pwynt sydd o fwlch rhwng Ceicona a Pen-y-bont ar hyn o bryd. A chyfle i Pen-y-bont i godi ben y bala gyda nhw'n colli heddi y Met Caerdydd. Mae tafliad gan Pen-y-bont yn cael ei chwarae yn fyr a mae'n nôl gan Mael Davies. Davies, mae'n groesiad da yn un peryglus.
talcen un o amddiffynwyr y Seintiau yn clirio. Roedd yna groesiad da. Groesiad gan Mel Davies, ond Demas Sam Snaith. Sioc i ti Malcolm bod Snaith ddim yn cael ei le. Fi ddim yn un gêm. Wedi cychwyn yn Youth Cymru'r Cymru. Wel, ys i de, na i ddweud gwir, tymor dwytha, Sam Snaith yn gwneud llond llaw o gêm i Hudson ac Ashfield. Yw'r canol groesiad. Rafael. Yn lawio yn y Cwrt Cosby yn erbyn Pen-y-bont a Rafael. Yn y Hiryn. Rafael, yn yr awr bron di mynd, bron di dweud i enw o, oce, ti'n di enw 12 o chwaraewyr eraill chwaith, ond yma na wan de, pam wedi ddod i'n bod mwy dewr yma na, i neidio draws a gael ei frest ar y bel na cadw i fyny i dîm o. Mae Chislevic wedi bod yr asgell chwith drwy gydol yr hanner cynta, mae'n casglu'r bel yng nghanol ca at Brobl, wel Brobl yw'r llawr, dim trosedd. Bel yn cael ei chwarae lan at Rafael. Rafael, mae'n neud y gwaith na o ddal y bel i fyny, does dim y presenoldeb gyda hi? Na, dydy ddim y presenoldeb, dydy ddim yn gorfforol creu. Dyma curiad y bel, Mike, digon, mae'n dwy'n y bel rhy hawdd o'i gwmpas o. Dyna un sy'n absennol heno, ac yn gweld eisiau fe, dwi'n gwybod. A Dan Jeffries hefyd wedi cael ei wachardd, wedi derbyn cerdyn coch yn erbyn Cei Conna. A Lewis Harling, siarad y Harling cyn y gêm, ein gobeithio bod nôl canol rhagfyr. Felly chwaraewyr ar ei ffordd nôl i gryfhau carfan Rhys Griffiths, ond byddwn nhw tipyn yn gryfach gyda'r 3-9 chwarae. Pas dda o'r Kevin at Whitmore gyda Miles Davies tu allan iddo. Nawr te Davies wedi ynysu Marriott, mae'n disgwyl yr hediad gan Whitmore. Whitmore, fan hyn mae'n hoff i gael y bel, ond tacl wedi amseru yn berffaith gan y Seintiau. Rhan clitch drol o dda, ia. Ac i Marriott oedd o yn neud y dacl. Fe Redmond gath i ddal fanna. Whitmore wrth i fodd yn rhedeg at yr amddiffyn. Ia, just sef wedi cael blaen i droed i hon. Gwych gan Marriott. Gwybod fod y bel yna. Oedd o'n ddim lle i neud camgymeriad. Dwi'n credu bod Whitmore wedi sefyll ar drod Redmond fanna yn y symudiad. Whitmore hefyd wedi ynafu. Y tîm, tu ôl y tîm, cael ei ddarlledu nos Sul am 9 o'r gloch ar S4C digon i dynnu'r dŵr i'r dannedd cyn y gêm fawr. Dwi wedi gwylio dipyn bach o'n yna, dweud un peth, mae o'n gampus, da iawn. Mae Redmond, mae ar ei drad, mae'n gorfod gadael y ca ydy, a fe fydd y Seintiau lawr i 10 yn dilyn protocol. Miles Davies sydd ar bel yn ei ddwylo, felly mae e'n mynd i daflu hon yn hir, mae Iorwerth i fyny, a Billy Bosch, a Bosch yn ei fagu gan Chislevic. Tipyn o fantais gan Bosch o ran taldra. Dyma hi de. Trosedd chep gan Josh Iorwerth. Mae'n protestio. Pen i David Morgan. Dal wrthi. Wel, hanner awr wedi mynd, Malcolm, be'n neud i fan hyn o'r hyn i ni wedi gweld? Ni gael ei ddeud. Fe dwi'n licio, mae o'n cyfathrebu, mae o'n gwylio'r bob tro, cadw mewn lein, cadw mewn llun eto fo fi, cadw mewn llun eto fo fi. Os dwi'n mynd i fyny gwarchod, 2 llall gwarchod, just watcha'r bylcha, mae'n gadw bob dyn nhw'n gil yn y cem, maen nhw fel uned, maen nhw ar byd bach o string, ond bos yn ei holi na i gyd, neu'n arweinydd, sicr o'n ei. Bas Letraws ond yn rhy hir i y Brobl y tro hwn. Mae'n gweld Redmond yn neud y bel i ffwrdd. So mor un. Gwych y chwarae yn ei 30 wan, sa'ch di beth yn meddwl. Newydd dychwelyd o'r anaf. Na 31 mlwydd oed, mae wedi creu 6 gol. Chwarae y cychwyn pob gêm i'r Seintiau y tymor hwn, ond dyma Brobl. Ashley Evans, camu mewn, bas at Whitmore. Maen nhw'n pwyso arno fe bob tro, achos maen nhw'n gweld e fel y Perygl Whitmore o ganol ca. Ydy, maen nhw'n crowdio fod yr un syth, dyn ni'n 2 neu 3 chwarae. Maen nhw'n misio fod ennill y tir na, i symud Pen-y-bont i fyny'r cae.
Chislovich. Mediant, mae Seintiau wedi gael. Faint o adfediadau mynd o ddo? Na, gwir. A diddorol hefyd bod Mark Little wedi symud draw i'r ochr dde erbyn hyn i edrych ar ôl Chislovich efallai. Miles Davies dy drosodd i fan hyn, fan ma oedd y problem ma, a Miles Davies fan. Chislovich, Forge yn galw, mae'n cael ei dalcen i ddi, ond mae wedi throi lwybr brobl eto at Daniels, ond Rafael yn tracio'r holl ffordd yn ôl. Newid system ma nhw, yn ddim yn trin cefn. Dechrau lle maen nhw'n gwneud tynnu bob man. Little just hoplan o gwmpas. Croesiad mewn yn fyr. Mariet. McManus ar ergyd, ond yn syth lawr corn gwddwg. Alex Pennock. Ergyd ar darget, ond dim trafferth i Pennock yn y gol. Fel sa'ch yn disgwyl gan ymwysodwr yma. McManus ar y bel, jyst trio shiftio'r bel. Llan a llath mae o angen, jyst i gael ddim pwer yn yr ergyd yn diwedd. A mynd trwy coesa, weithiau mae chwaraewyr yn chwarae ma'n o'n i wneud. So jyst cael y cyffreddiad bychan i agor coesa'n amddiffynwr i wedyn bydd y bel drwy fo. Nid yn anodd i'r golwr wylio'r ymdrech yn dod ar y gol. Mae'n agor o gwyno i fod ar y dyfarnwr fan hyn oherwydd oedd cic rydd am gam sefyll yn erbyn Pen-y-bont, ond oedd y bêl gan y Seintiau Newydd. Wedyn wnaethon nhw gymryd ddim o'r lle cywir, felly ragor o gwyno. Be di fantais felly os nad gyd i gymryd i'n sydyn? Sori, ti dim llath allan o'r safle cywir. Cadw fi pob o'r tîm arall yn gwrthwynebu'r fynd yn ôl i'w safle. Forge yn camu mewn ond i beniad yn syth i ganol cam, mae cam sefyll yn erbyn Leo Smith o ddim meddwl bod e'n glir ar gol. Mae Redmond eto oedd ar peniad ymlaen dros ben yr amddiffynwyr, ond Smith wedi crwydro i safle cam sefyll. Oedd y chwiban ddim di mynd ond y cyffyrddiad cyntaf dyn yma fan yma. Nath o just cam amseru i rediad o'r i'w chwink o eiliad nesaf. So edrych o'n man, dydw yn cam sefyll enniwe. Sfi ydy'r y cyffyrddiad cyntaf yma sy'n mynd dwy'n honni i lawr a mynd ar draws yr amddiffynwr dwytha. Edrych o'n gwych. Leo Smith un o ser y Seintiau yn y hanner cyntaf. Mae Pennock lawr yr asgell dde a mae'r bêl gan Rafael y sodliad yn y diwedd. Mae Miles Davies yn cael lawr Redmond a'r sodliad fydd i'r Seintiau yn y safle. Mae Pen-y-bont yn gwneud yn digon anodd i'r Seintiau fan hyn. Dyn nhw ddim wedi cael llif yn ei chwarae nhw o'r sbel fan hyn. Na, ti'n iawn yma na. A wneud yna siwtio Pen-y-bont i well wrth gwrs yn brwyddi sbwylio y ffif yna. Wood! Yn dal hwnna. Sgoriad y blinker y gol. Mynydd y pad. Y llynedd yn y gêm. Yn y Seintiau. Mae'n gyfeirio eto am y iaith anwyrus i chi'n clywed. Mae'n cymryd y car. Bydd yn mewn yn gryf yn fanna. Mae yna anaf i Danny Davies, anaf i'r pen felly y chwarae yn cael ei atal. Y ddau nhw yn garfan Cymru efo Mark Jones doedd, y ddau yma. Nathan Wood, yr ailyn ydi o. Wits mor oedd o. Ti'n ma pen nath o ddilyn dwi'n pen heli. Nathan Wood wedi bod yn dawel iawn heno, Malcolm. Ti'n gweld falle reswm a fi heb Kane Owen dwi'n cweith yr un chwaraewr? Mae un rhys yma, ond heno ydy herwydd mae Josh Daniels i lawr yr asgell dde yma i'r Seintiau Newydd yn achosi. Mae o'n poeni amdano fo yn ymosod mwy na mae Nathan Wood yn. Dyna amddiffynwr canol ar rediad. Redmond yn gadael y bêl i'r redeg at Mariet allan at Chislovich. Chislovich nawr yn erbyn Little, mae'n torri tu fewn i Little, creu llew i hunan y croesiad. Mae'n cael ei ffenio'n glir, ond Daniels, y cefnwr, yn casglu. Mae'n gweithio'r bêl yn gelfydd allan at Brobl sy'n disgwyl y rhediad gan Leo Smith. Mae tri yn disgwyl yn y canol am groesiad.
Ond mae'r croesiad yn un sal. I dim pwysau ar Alex Pennock. 10 munud i fynd tan yr hanner. Mae'n parhau Pen-y-bont dim, y Seintiau Newydd dim. A Rhys Griffiths fydd ar y pisa o'r ddau reolwr, mae'n siŵr. Ti'n cofio hefyd, y Seintiau Newydd, maen nhw wedi rhoi crasfa i'r net, crasfa i bala. Dwi'n yn erbyn tîmoedd sydd o gwmpas y 5-4 safle. Ie, dyna dwi'n dweud, dydyn nhw ddim wedi cymryd ti'n hawdd efo munudau'n y gêm neu cyfnodau'n y gêm tymor hyn. Little dan bwysau, gorfod bod yn ofalus, nôl i drod chwyth Pennock sydd ddim yn argyhoeddi. A gyda newid y siap, mae Nathan Wood a Miles Davies yn chwarae fel cefnwyr nawr ac yn fwy amddiffynol, ond y bêl gan y Seintiau, dyma brobl y Millicwr Cosby. A chwarae da gan Ashley Evans. Evans yn clirio, mae wedi mynd am dafliad reit lawr yn y gornel i'r Seintiau. Ond chwaraewyr sy'n mor dylanwadol ac ymosodol i Pen-y-bont fel Davies a Nathan Wood yn cael ei gwthio'r holl ffordd nôl ac yn gorfod wneud y gwaith tracio yna. Sy'n signo egni. Robl yn troi mewn i drwbl. Dyma Georgievski. Mynd i'r llawr a mae'n drosedd. Mae'n erbyn dros Daniels. Ie, Wood un ochr. Georgievski, ochr arall. Mae ddau un nhw braidd di gael ei gwrthio nôl gormod o ddwy ochr gan Daniels a gan Marriott o'r Seintiau Newydd. Rhaid i greu problemau iddyn nhw. Mae'n rhaid i jyst fynd, oce, mae'n mynd efo chdi mor bell. Ond unwaith da ni'n cyrro bel, dwi'n mynd. Gadal o boeni am y bwlch a maen nhw'n adal tu ôl dyn nhw. Daniel, 4 cap i Ogwen Iwerddon dan 4 ar 15. 8. Raffel yn clirio. Yn cyrraedd Trisnovich yn Little yn dwy'n y bêl i Pen-y-bont. Ble mae'r cymorth? Dyma MacDonald. At Davies, nôl at MacDonald. O dan bwysau Sean MacDonald. Defnyddio'i brofiad mynd i'r llawr dim trosedd, felly y Seintiau'r bêl hir ymlaen i roi bwysau ar Iorwerth. Ar ergyd, taran o ergyd o Routledge. Ond fi'n credu oedd McManus am y bêl lawr yr ochr a falle McManus oedd y dewis gore. Ti'n meddwl oherwydd, oedd ni modd yr amddiffynwr yma'n hyn wedi mynd efo fo. Ia, sa fi'n cwyno fyd, Mike, a sa chdi fyd fel cymlaenwr Routledge yn mynd am. No, dwi'n credu bod y gerdyn melyn yn cael ei ddangos yn un i Rhys Griffiths am gwyno. David Morgan yn dangos melyn felly i reolwr Pen-y-bont, Rhys Griffiths. Hwna ddim bod am rhwystredigaeth, dwi'n meddwl. Just angen rhywbeth digwydd, ryw ddigwyddiad digwydd i godi. Dwi'n credu beth oedd e moyn, oedd cic rydd i Sean MacDonald. O ie. Georgievski yn ryddhau. Whitmore, 2 o'n diffynwyr y Seintiau i flanau. Mae'n curo 1, mae'n curo 2. A mae'n ennill cic gornel i'w dîm. Gwaith campus gan Kai Whitmore, un o chwaraewyr canol cam mwy o cyffroes y gyngrair. Creadigol de. Edrych am traed sydyn, edrych ar sgil a mae'n hyn i fynd heibio 2 o chwaraewyr. Chwaraewyr gora gan Seintiau yn Routledge a Yn y sôn bod y gwybio proffesiynol yn edrych ar y gŵr yma. Nathan Wood ar gic gornel tuag at Iorwerth. Fe nilliodd e'r peniad. Yn mynd allan nad i'r dwi ddim yn mynd am gic gornel. Yn gic golaw. Whitmore unwaith eto. O'n i'n meddwl yn casglu'r bêl. O'n i'n gweld sy'n drosod de. A mae Whitmore hefyd. Deithio, a mae hwnna, there's some question mae drosedd, mae hwnna skills campus. A dwi'n just gobeithio neith y dyn yma dal i wneud hynna a peidio cadal red y farn o'r nocio y sgil ganddo fo allan o'n fo wrth peidio reid y cic ar ydd yma.
Pa mor bwysig mae'r 5 munud nesaf yma te, Malcolm, I Pen-y-bont, bwysig bod nhw ddim yn ildio am. Wel, dyn nhw ddim ti bod ar ei gorau, ond maen nhw'n mynd I mewn yn di-sgor. Os dyn nhw ddim yn ildio, dyna di gorfod wneud. Brobl yn disgwyl y rediad gan Daniels. Rafael yn tracio fe, Brobl yn newid cyfeiriad y chwarae at Mariet. Mae Chislevich yn sgrechen amdani, mae'n Little yn ei ddilyn ei bobman. Chislevich ar cyflymdra. Y bas syml at Mariet, y capten. Ceisio tynnu am ddiffynwyr y Pen-y-bont allan o'i safle. Yn y 5 munud ola yma nawr. Pen-y-bont dim, y Seintiau Newydd dim. Seintiau wedi ennill 12 gêm yn olynol yn yr uwch gyngrau. Dyma Chislevich. Ti'n edrych ar, os dyn nhw ddim yn ildio, mae'r momentum, ella mae'r shift, ella mae sgwrs Rhys Griffiths yn mynd I fod holl o wahanol os dyn nhw'n mynd I fewn o di-sgor. A fydde ti'n gweud, gan bod e wedi newid siap y tîm, Rhys Griffiths, bod e wedi gwneud y peth iawn, ydyn nhw nawr yn edrych yn fwy diogel fel Amddiffyn? Yn y man ni, yndi. Sa'n gymaint o fylchan y cefn rwan. Davies ar tafliad lawr yr yslis te. Waith da gan Georgievski eto I ddal y bel I fyny. Mae yna Whitmore. Yn geith y dafliad. Rhoi gymryd y bel yn ei chwarae. Kai Whitmore. Mae rhaid I ganmol Rhys Griffiths. Mae'n tynnu'r chwaraewr yma mewn. Nathan Wood wedi dod o Indy Athletic. Ie, ti'n edrych ar Whitmore, mae'n dod mor rwystredig o Whitmore dros yr wsos a dweithio, mae'n diadal allan o'r tîm, a mae'n dweithio fo, gyda ddim digon cyson, ond mae hwn eisiau llwyd am fel un o flaen y teledu, dwi'n gwybod mewn. Dyma'r tafliad, eto'r Seintiau'n ennill y peniad cynta, mae'n ras, mae'r Iorwerth yn cyrraedd mae'n gynta. Mae'n mynd yr holl ffordd nôl at Pennock. I'r gan Pennock, Danny Davies yn ennill y cyfeiriad yn erbyn Rafael, y Seintiau yn edrych I orffen yr hanner yn gryf. Dyn nhw'n cynnig I byd yn ymwysodol I efo'r Rafael a Georgievski na ddo. Dyn nhw'n di dal y bel I fyny, dyn nhw'n di cynnig dim byd I fi yn y hanner gyntaf lle. O leia, Sam Snaith yn bresynol, Dennis, o gadw nhw'n brysyn. Ti'n gwybod mae'n mynd I giro I siar yn yr awyr. Ti'n gwybod mae'n mynd I ddal y bel I fyny i'w dîm I ddod â chwaraewyr ymlaen ato fo. Seintiau cyd chwarae da, lawr yr asgell dde, Daniels eto, ond ar draws mae Ashley Evans yn dod, tacl dda gan y chwaraewr canol caf profiadol. Ond fi'n cytuno dy ti ddim yn I weld Sam Snaith, mwy o nuisance o chwaraewr yn chwarae I fyny'r ca. Routledge mewn I drad Leo Smith. Ac os ai funud ola'r hanner. Gwaith trefnus iawn gan dyn Pen-y-bont I orfodi y Seintiau I fynd yr holl ffordd nôl I Conor Roberts ac I gychwyn eto ac I orfodi Conor Roberts I fynd yn hir at Leo Smith. Rheoli'n dda I frest. Yn munud ola'r hanner y Seintiau sydd wedi cael ei gorau o ran meddiant. Beth sy'n digwydd fan hyn? O, mae yna... Wel, oedd yn dafliad anghyfreithlon, mae'n debyg, gan Josh Daniels. Prynig. Da ni'n gweld yn digwydd yma. O, ti'n mynd gofod ar y gael. Ie. Mae'n ddiddorol, Malcolm, cymerodd e tipyn o amser I sawl gêm I danio, prynhawn ag, dyn ni tipyn o goliau yn y gêm rhwng y ffrind a'r Dre Newydd ac yna tair yn Ebus, efallai bydd yr ail hanner yn tanio fan hyn yn stadiwm Gwydir STM. A pwysig credu Pen-y-bont oedd I beidio ildio cynta, a dyn nhw ddim di neud hanner cynta. Wedyn, os ti'n mynd I chwarae fel un air hanner, ella gêm gyfartalyddi, neu ella ni'r Seintiau Newydd gyda'r gêm. Rediad da gan Chislevich yma McManus. O, tacl dda na fe gan Borge. Ond yna'r bas ymlaen at Brobl. Brobl yn neud yn wirthiol I gadw'r bel I mewn. Pen-y-bont
edrych I atal y croesiad a maen nhw yn clirio yn y diwedd. I yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd ar hanner, bydd 2 funud. Ond mae'n rhaid, dwi'n teimlo, mae'n rhaid i Rhys Griffiths cymryd risg yn yr ail hanner. Dyma Trislovic yn y cwrt Cosby cael ei gael lawr yn dda. Dwi'n ti'n byd, os dwi'n mynd risgio. A dwi'n siŵr mae Rhys isio ennill y gêm, felly mae wedi heb chwarae'n dda I mynd I mewn i'r stafell newid, a dwi'n gwybod dwi wedi cael y teimlad o fod yn ddi-sgôr. Ti'n gael rhyw fath o hwp, ti'n gael rhyw fath o hyder yn eich di mynd, iawn ta, da ni'n mynd allan y cyrro gêm yn yr ail hanner. Wildbridge. Yn mwy o gyfryddiadau felly yn neb arall ar y ca. Brobl yn un arall. Cyfuniad Brobl a Daniels wastad yn creu cyfleoedd I groesi. Danny Davies yn ei lled iddi at I gapten, ond y capten yn methu reoli'n dda, a mi oedd yna drosedd yn dilyn y ffaith bod wedi gwneud y camgymeriad na. Felly, Pen-y-bont fydden nhw digon hapus I redeg y cloc ma nawr, eriadau sydd yn weddill. Ni wedi cyrraedd y 2 funud sydd wedi cael ei ganiatáu ar ddiwedd yr hanner cynta yma. A fydd Rhys Griffiths wrth I fod na diw I dîm wedi ildio. Dim llawer o gyfleoedd yw dîm a hynny'n sicr, ond maen nhw wedi amddiffyn yn drefnus, wedi newid y siap. Mae Kai Whitmore yn dod yn fwy amlwg i'r chwarae. Jodajewski, bas tu fewn, yn cael ei chlirio, a fydd amser am y tafliad na, fydd wir chwiban ola'r hanner gan David Morgan. Dim goliau yma yn stadiwm gwydr STM, ond dyna'r seren I chi yn gwisgo glas Kai Whitmore sydd wedi creu trafferthion I amddiffyn y Seintiau Newydd. Mae Trislovic wedi bod yn amlwg ar yr ochr chwith, ond prin by'r cyfleoedd I Declan McManus. Ac ar yr hanner, yma ym Pen-y-bont, Rhys Griffiths bydd ar y pisa. Pen-y-bont dim, y Seintiau Newydd dim. Rydych nôl ar gyfer y trafod. Ie, mae'n ddi-sgôr ar hyn o bryd yma ym Pen-y-bont, a dyma cadarnhad I chi o weddill gema. Neithiwr Aberystwyth yn curo Pontypridd o 2 gol I 1 ac am arwydd o cael mae'r canlyniadau yma ar goedlan y parc I Aberystwyth erbyn hyn. Triffwyd holl bwysig iddyn nhw. Ceicona 2, Gaernarfon 2, rhannu'r pwyntiau 6 gol. Gyna Pnawnma Ebys serch mynd ar y blaen yn colli o 2 gol I 1 yn erbyn Hwlffordd. Met Caerdydd I lawr yn y brifddinas yn curo 10-1 Bala wrth I Chris Venables unwaith eto weld Cerdyn Coch. Y Flint yn colli o beth 2 gol I 1 yn erbyn y Newydd mynd ar y blaen yn y gêm yna hefyd. Rwan, dydd Sadwrn nesa, mi fydd hi'n benwythnos rowndiau cynderfynol cwpan MG ac mae gen ffynon taf o'r ail haen her a hanner o'i blaena wrth iddyn nhw deithio I fyny lannau dyfrdwy I wynebu Ceicona. Wel, yn ddiweddar, mae rheolwr dewr nhw, Craig Samson, wedi wynebu her I hun oddi ar y cae. Yn sylweb y Saesneg neu Mark Jones bydd yn cael gair efo fo. Hi Craig, we're here at Taswell's wonderful football ground where you had a great win on Tuesday evening against Avon Lido. Yeah, another great occasion for the club to be fair. Quarter-final of a national competition and we put on a good performance, you know, lots of people come to watch. Some top teams left, you know, you're not going to get any poor sides left at this stage of the competition and yeah, 3 top teams left to go and us, so yeah, looking forward to the challenge. If in the semi-final you've got a chance, mate. Hopefully, yeah. 8 or 9 months ago, you were in a quarter-final of a Welsh Cup. We had it live on Sky. I was lucky enough to do the commentating on it. What a game. What a game. Are you still getting heartache over that one? Yeah, it was a tough one to take, to be fair. Like I said, once again, a great achievement for the club to get to that stage. Yeah, they scored 2 late goals to put the offset pieces to put us out the cup. Still a fantastic performance in the cup again. But at that time, Craig, you know, unbeknown to a lot of people, there was other things on your mind. Yeah, so obviously at that time, obviously there was lots of things going on behind the scenes with my personal health. About 6 months prior to that,
I went to a GP because things weren't right with my health, my mental and my physical state. Then got asked to go and see a specialist, and he notified me at that time he thinks I've got a disease called Cushing's disease, which I had no clue about, no awareness of at all. The kind of conversation with the consultant was he wanted me to rest, take myself out of a lot of the situations I was in, and kind of take a step back from a lot of things in life. Lots of people told me to step down or step back from things, but I didn't want to. You know, I had a family at home, and I didn't want it to affect them, so we took the decision to plough on. Yeah, we took the decision. You so, and your wife, obviously, and giving you back in to carry on in the game. Yeah, she's been a rock, to be fair to her. You know, she was the one who made me go to the doctors in the first place. You know, if it wasn't for her, I don't know where I currently be now. And she also, I think she recognised how important football was to me, how I also needed the release from coming away from thinking about what was currently going on in my personal circumstances. So enabling me to, and actually trying to encourage me to go to football, and she picked up a lot of the other tasks at home. So yeah, she's been really good. You said about symptoms. We were having a chat, and you said as you were in a changing room talk one time, you were sort of bent down to do your shoelace up. Yeah. And this is obviously, I suppose, one of the symptoms of the Cushing's. What do you see? Yeah, so the Cushing's, it has mental and physical symptoms. I could stay here all day and talk about all of them, but I think the incident you're referring to is just before the team speech, and as I bent down, lifted up my leg, my 2 ribs popped out of place. And then I walked in, delivered the team talk, went out, pretended it didn't hurt, but obviously there was a bit of pain there. But yeah, my bones would fall out and crack at times. We got a last-minute winner that day, so there was a positive out of the. But you delivered a tweet at the one stage when you said in March, I think it was, when you said, I've delivered some team talks in my time. Today was most probably the hardest I've ever had to deliver. Was that before? No, so at that point we'd got through the Pen-y-bont game. I think I'd done one more game after that, and I hadn't told any of the lads of the situation. Some of them who'd known me for a period of time started asking a few questions. I covered it up the best I could, but I was at a point where, to be honest, I was a broken man, so I took the opportunity to inform the lads of my current health. And I took a lot, you know, standing up in front of a group of lads. Did you explain to them, Craig, that it was almost a life-threatening I think as soon as you mentioned the word a brain tumour, people kind of come up with their own. But yeah, I did say there was a chance, you know, things can you know, it needed to be resolved. And you've got some players in your group, which is a close group, as everybody could see around you. They're close to you, some of them players. So how did they take it? The initial thought, you know, I don't think people really know what to say. It's kind of a bit of a, you mentioned the word tumour, it's a bit of a conversation killer, but there was a definite reaction and an empathy. And to be honest, you know, I challenged the lads from that date to go and enjoy the rest of the season. And I set a plan, you know, I'll see you all pre-season, get yourselves fit and ready. And to be honest, I think they've done better without me. They, I think they won 6 out of their last 8 games. And I did say in the change room at the time, I said, you know, a sign of a good leader is when that leader's not about, the ship still sails. And the boys went and delivered on that. So fantastic. How long before the good news came around, Craig? So the good news, so I had the operation in April. I think April the 20th, spent 3 nights in ICU and then 12 nights at hospital. They're confident the tumour's removed, so that's a real positive. What that means now is my hormone levels should drop to normal levels, but the damage the tumour has caused to my body, it won't happen overnight, but a lot of the hormone levels are dropping, and looking forward, you know, each week I'm getting better and better. So the 9 months, the last 9 months, totally, I should imagine, changed your way of life, changed your thoughts on life. Are you? I don't know. We did have a chat
earlier on when you said about results and things, do they still mean as much to you, or do you take them a little bit better after what you've been through? The missus would probably say I don't take them better, but I'll be honest, what I've gone through, you look at life totally differently. You start looking at them moments and going, actually, think of the positives about it. I'm a lot more enthusiastic about the simple things in life. Results, exactly, I'll be honest, I remember going on do not disturb mode on my phone for days on end, not communicating with people after a certain result, and now it's not so bad. Probably don't chat to me on the night or on the day, but the day after it's straight back to normal life and get over it and get on with the next one. You asked me 12 months ago, I was a private person and liked to keep a lot to myself because I didn't think it affected people. But if this can help anyone out there, who the reality was, I don't want to go back to the place I was. I don't want people to be in that place I was. There were some dark moments, and when I look at it, there was no reason why I felt like that. I couldn't understand why I felt like that and why physically and mentally I was in that position. Yes, I could have kept a lot to myself, and I did do that but I think on my steps on the road of my recovery is being able to talk about it. I found it hard to mention the word tumour. I find it hard to talk about the disease. I don't want people sympathising with me, but it's a reality of my life now going forward. And, it's the key thing for me is, if you aren't feeling right, put yourselves out there, and go and seek help, because you never know. And like at the end of the day, if I didn't go and seek help, I don't know if I'd be sitting here today, to be honest. Well, there's a lot of people, obviously, including myself, Craig, I'll be honest, at the time, we didn't know what was going on. What you're recreating again now after the illness at Taftswell is amazing. Your attitude is amazing. I mean, it's just fantastic what you've done for Taftswell, for yourself. Good luck from everybody at Scorrio. Hope you do well in the season. Good luck, mate, and what a story, mate. No, I appreciate it. Thank you. Wel, cofiwch nos Lyn fydd holl uchafbwyntio'r penwythnos i weld ar Sgorio am 10 o'r gloch. 5 munud wedi 10 ma'n ddrwg gan i. Wrth gwrs, mae yna un fater bach o gêm fach ryngwladol cyn hynny wrth gwrs, ond diolch yn fawr iawn i Craig Samson am rannu stori hefo ni ac am siarad efo ni. Malcs, ffynon taf y llynedd wedi achosi sioc fan hyn, wedi ysgwyd Pen-y-bont i ryw radda. Os gyda nhw ddigon i wneud yr un peth i fyny'n Geicona, ti'n meddwl? Mae fantais wrth gwrs gyda Geicona dydy fyny yn y gogledd, ond fydd hi'n ffeinal i nhw, enna rhawn gynderfynol fydd hi, ond fydd yn mynd a digon o bobl i fyny yna. A pam ddim, de? Ti'n gwybod, mae Craig yn fyna'n ysbrydoli i tîm, mae Garman fel beth mae wedi bod trwy a chwarae teg, mae'n gwella, diolch i ddew. Ond hei, i mo, ramant dal i fod, fydd ddweud. Wel, cyn y gêm, nathon ni weld chydig o'r gêm yn aneithio'r arlannau Dyfrdwy. Oedd na gêm arall wrth gwrs ar goedlan y parc. A mae'n rhaid i ni ddweud pa mor bwysig mae'r record gartre yma yn dod i fod i Aberystwyth wan. Go iawn. Nes i ddim rhaid nhw i lawr i giro drwy môl neithiwr eto, ond hei, maen nhw'n profi pawb yn anghywir gartraf, ond dyn nhw'n methu cael dim llawer y byd ers y buddugoliaeth na'n erbys gêm gyntaf tymor. Ond maen nhw'n dod â'i hunan allan o'n nhw. A ti'n gwybod be, fydden nhw'n lle edrych dros ti ysgwyd rwan am y ddau safle gwyl yna. Ella fydden nhw'n edrych o 8 gêm i fynd am y 6 safle. O'n i yn mynd i ofyn i ti, wyt ti yn gweld Aberystwyth fel tîm sydd yn gallu cystadlu yn yr hanner ucha? Na. Dyn nhw ddim. Yn syml iawn, mewn gair. Mewn gair. Na, dim ar y munud. Dyn nhw ddim yn garfan sy'n fod digon creu fod yn gyson i aros yn y 6 uchas. Fysa nhw'n just rhyw sneaker fewn na rhyw ffordd. Dwi'n meddwl sy'n nhw'n cael ipyn bach o beth fi ddeud, cael ei hamro neu cael ei curo'n hawdd bob wythnos. A beth am Pontypridd? Lle maen nhw'n mynd? Beth yw'r camau nesaf iddyn nhw? Mae'n un anodd iawn, ond mae rhaid nhw trio cael canlyniadau cartraf. Maen nhw'n wedi cael rhaid ddiweddar, maen wedi cael un ar rwyd o'r dau safle ar gwylod na, felly mae yna obaith iddyn nhw mwy na. Herbys, da ni'n gwybod amdan hynny, ond brwydyr fydd o rwan tan diwedd tymor. Gath mi ofyn i ti am yr hanner cyntaf fan hyn,
O'n i'n clywed ti'n dy sylwadau di efo Mike Davies yn sôn, fysa ti'n hoffi gweld Rhys Griffiths yn cymryd risg yn yr ail hanner. Be yn union sgyn ti dan sylw? Oce, gyda ti fyna, dydy mae'n glasur, da ni'n gwybod hynny iawn. Ond mewn gem fel un, mewn gem mor dyn, fel fydd gem a Cymru'n gwybod y byd, ti angen moment gan un o'r chwaraewyr. Pam dwi'n gofyn tha Rhys i wneud risg ydy, dwi isio chwarae'r llygad a'r llgodan a'r gath, iawn? Felly, Nathan Wood, ti'n gwneud twyllo fi bach, aros i fyny'r cae na, gadael i Josh Daniels marcio chdi, yn lle bod chdi'n gwneud rhedeg yn ôl fo fo. Nid peth efo chdi, Georgievski, efo Marius, aros i fyny'r cae na, os dwi'n mynd, jyst sefa, edrych mynd eithaf. A wedyn dros sned i fyny hefyd, a mynd i ennill gem. Dwi'n mynd gwybod os wyt ti'n sylweddoli, Malks, ond mae yna un cwsg arall tan cychwyn cwpan y byd. A nos yfory ar S4C, mae gennym ni gyfle arbennig i chi wylio rhaglen i ddod i nabod y tîm sydd tu ôl i'r tîm allan yn Qatar. Dyma flas i chi o beth sydd i ddisgwyl. Yn ystod y misoedd yn arwain at y bencampwriaeth, mae S4C wedi cael mynediad arbennig i baratoadau Cymdeithas Bêl-drod Cymru. The team behind the actual team on the pitch is, if not more important than the team on the pitch. Nobody gets to see all the hard work and time and commitment and time away from families that they have to sacrifice. Dyma hanes, y tîm tu ôl i'r tîm. Nos fory felly, y tîm tu ôl i'r tîm am 9 o'r gloch ar S4C. Peidiwch a methu honna da chi. A wedyn, nos lun. Ie, mae yna un gêm fach i edrych ymlaen ato fo yn does. Cwpan y byd allan yn Qatar. Cymru yn herio Unol Daleithiau America yn ei gêm gynta nhw. Da ni'n methu aros. Yn ôl o'n ni at y pwynt sylwebu erbyn hyn, a mae'n rhaid i fi ofyn wrth Mike Davies. Mike, wyt ti yna? Odw, fi'n clywed ti'n iawn i chi. Granda, mae'n rhaid i mi ofyn i ti. Oedd ti yn meddwl erioed y fysa ti yn athro ar ddisgybl oedd yn mynd i fynd allan i chwarae'n cwpan y byd rhyw dro? Wel, ni'n meddwl byddwn ni'n byw i weld Cymru yn cwpan y byd i ddeud y gwirth chi, ond fi jyst mor browd o'r gŵr bach o Sir Benfro gath i addysg yng Nghrymych. Mae'n lys genad mor dda i Gymru, i Sir Benfro ac i Ysgol y Preseli. Felly mor browd ohono fe, gobeithio yn wir fe fydd yn holliach i Gymru i le yn y tîm. Naill ai nos lun neu o leia wedyn yn y Dydd Gwener neu'r Dwymwrth ar ôl ni. Wel, y gêm wedi ail gychwyn fan hyn rhwng Pen-y-bont a'r Seintiau Newydd. A Malcolm wedi ail ymuno fi yn y pwynt sylwebu. Wel, ni wedi crybwyll y pwynt a fydd Sam Snaith yn cymryd i le yn llinell flan Pen-y-bont. Ond beth arall bydde gan Rhys Griffiths i ddweud yn ystod hanner amser? Ti wedi gofyn dweud tra dwi'n dweud jiw-jiw yn ngheg, dwi'n gofyn mynd mynd lawr o grisiau, na di blin o, wedyn ti'n gofyn i cwestiwn. Ond... O leia, ti'n gwrando ar y cwestiwn. Be ddod i ddeud ydy cyn o'r ail anad wneud y gyda'r gem. Dyn mae'n mynd i ddeud lot i ffwrdd. Mae'n mynd i fod yn gem dyn fel un. A ti'n edrych ar eich moments chwaraewyr gyda Seintiau Newydd mwy o chwaraewyr na gyda Pen-y-bont i newid gem. Ond efo Sam Snaith, mae'n cynnig yfedd gwahanol i'r dyn ar y bel. Mae'r opsiwn na o daflu'r pel i myni. Dwi'n gwybod os di'n cant yn ffitcher i gwirth o'ch chi. Mae'n tyweithiau ti wedi deud enw'r Rafael, Georgievski, yn yr cyntaf yna. Wel, y Seintiau ar bêl wrth i trad yn ymosod lawr o'r asgell dde yna. Bydd yn ddiddorol i weld a fydd Rhys Griffiths yn cadw at y patrwm chwarae. Nath e newid hanner ffordd trwy'r hanner cynta yn mynd i'r 3 yn y cefn. Miles Davies a Nathan Wood yn chwarae fel cefnwyr. Dyma Ryan Astles y cawr yn chwarae'n sgwar ac i gapten Mariet sydd wedi bod yn amlwg yn y gêm hon. Wedyn Chislovich. Bêl wedi dod oddi ar Mark Little. Wel, dwi'n fod tro'n meddwl, mewn gêm fel un de, lle Rhys Griffiths i ddeud un peth yn ystod y regwl yma nawan. Na siŵr po nhw yn curo'r gêm o rhywbeth. Dim rhoi y gêm iddyn nhw neu camgymeriad, safon canolbwyntio, colli dyfarcan, rhywbeth fel yma. Na nhw hawlio'r buddigoliaeth os ydyn nhw'n dod i fan hyn. Dyna be fydd Rhys Griffiths wedi bod yn deud wrth y Pen-y-bont am y pencampwyr. Mi oedd yna dynnu fan hyn gan Josh Iorwerth. Cigrydd i'r Seintiau. Ie, dyma weld yn yw hapus iawn ydy.
Dyn nhw. Dwi ddim yn gweld pam chwaith. Os ydyn nhw'n sgorio roedd o'n... Ryan Astles i fyny o'r cefn. Brobl. Mewn i'r canol. Y peniad nôl. Ac yn Ashley Evans. O, gwaith cleiar iawn gan y chwaraewr canol ca. Mae e'n clirio. At Nathan Wood. Wood eto yn helpu'r amddiffyn, ond y tro hwn yn methu clirio nôl i'r canol. Mae'n dod! Mae'n taro'r postyn! McManus oedd ar peniad. Yn taro'r postyn. A Brobl eto, ond i groesiad tro hwn yn un sal. Ond y Pen-y-bont yn methu clirio, y croesiad at y postyn pella, McManus yn taro'r postyn. Unrhyw chwaraewr ifanc adra, edrychwch be mae'n neud. Just edrychwch be mae o'n neud. Mae o'n neidio pan mae'r bel 5 llath i ffwrdd jyst i defnyddio, defnyddio'r amddiffynwyr o dan fo fel ystol bach, di ddim yn drosedd, mae o'n bacio fewn fo, mae o'n fyny, mae o'n yr awyr, mae o'n just defnyddio fo fel ystol, mae'n sgil, a wedyn mae o'n arhofran i benio hwnna i lawr, a methu'r gol, ond i tio'r postyn, anlwcus iddo fo, gwych, o gredd, na i ddeud. Dim llawer yn cael y gorau o Miles Davies yn yr awyr, ond yn McManus yn ei giro fe, ond yn methu ychwanegu at i 2 gorau'r 10 y tymor hwn yn yr uwch gyngred. Pam dwi'n ddim yn sgil? Mae'n neidio fan mae'r bel 5 llath i ffwrdd. Felly mae'n gwybod mae'r amddiffynwyr yn mynd i bacio fewn fo, wedyn mae'n defnyddio fo fel ystol. Georgievski ar rediad, chwilio i groesi'r bel. Miles Davies sy'n y canol yn disgwyl, ond y bel yn cael ei chlirio at Chislevich, a nawr mae Davies allan o'i safle. Chislevich yn curo Ashley Evans. Davies yn dod yn ôl, ond mae'n y drosedd yn erbyn Miles Davies. Just newid ger. Wad i'r dacl. Dwi'n fel hwnna'n llawer yn mynd yn anghywir yn y dacl yna. Redmond, creu lle i'w hunan, mae'n groesio da o ôl-byniad wedi amseru'n allweddol gan Billy Borge. Oedd hwnna'n mynd at dalcen y Seintiau Newydd. Josh Williams oedd o'n dod i fewn o'r dde. Ac i'r Bromfel ydi o. Borge yn gorfod cael y cyffredin holl bwysig. Gornel gynta'r ail hanner yn dod 5 munud mewn i'r ail hanner. Y Mariet fydd i chrimanu ddi mewn. At y postyn agosa. Mae'n rhydd yn y canol. Y peniad nôl. Pen-y-bont yn clirio, ond dros dron i wneud Chislevich. Chislevich yn gosod y bel allan, ac yna Pennac yn galw amdani. Byddai'n syrthio i'r llawr achos mae angen ryddhad fan hyn ar i Pen-y-bont i gymryd anadl. Wel, Norweth sy'n ei canol i eto, reit o flaen Astles, Seintiau ymosod â ni. Dangos i brofiad yma na, faint o lefa mae wedi chwarae yn y gorffennol. Just i fod yna cynta'n aros yma Astles nes mae Astles yn taip o ddyn sy'n just rhedag trwy ddachdi. Seintiau fel petai nhw wedi codi tempo ar ddechrau'r ail hanner yma. McManus tuag at Leo Smith. Evans yn cael ei blaen trod iddi. A dyma Whitmore i gyffyrddiad cyntaf yn yr ail hanner falle. Hyd at Georgievski. Georgievski gwneud yn dda i ennill y peniad yn reiddiol. Ond y pwysau ar Danny Davies. A thafliad fydd hi, mae wedi dod oddi ar Davies, felly tafliad i Pen-y-bont. Neu fydd hyn eisiau gwybod yn gwaith. Georgievski oedd di curo'r peniad. Whitmore eto. Croesiad tuag at Raffel, mae e'n cael ei giro yn yr awyr gan Mariet, a'r ail bel sy'n bwysig, a dyna Routledge yno. McDonald, pryn i ni enwi fe yn ystod prynawn sgiliau da gan Whitmore, a mae'n cael ei dynnu gan Leo Smith, a fe wedon ni yn yr hanner cyntaf bod nhw'n 2 chwaraewr tanffyd, corfforol, llawn sgiliau. Nawr mae'n gwmpo mas rhwng y ddau. A fe fydd yna gardiau, dwi'n siŵr, yn dilyn y digwyddiad yna. David Morgan wedi camu i'r ochr i brynu amser i hunan. Leo Smith yn cael ei alw draw, oedd hi'n drosedd amlwg gan y chwaraewr canol ca a Seintiau a'r chwaraewr gorau Pen-y-bont heno, Melanie Smith.
Melyn I Kai Whitmore am I ymateb e. Wel, mae'r ddau nhw. Just I agwedd ar ei gwyneb yn o'n un. Gorfforol, ddau nhw. Beth sy'n anghywir dwi'n? Oce, ni wthio bach dyna. Just i'r dyfarnwr mynd atyn nhw a dweud, gwrandwch hogia, digon o hyn, wrth y modd efo'ch agwedd penderfynol, ond peidiwch ymddeol dros Bentley Street. Sy'n Melyn. Wel, oedd e ddim yn cytuno gyda'r penderfyniad o gwbl, oedd e'n meddwl, wel, fe ges i'n droseddu, fe nes I ymateb, ond yr ymateb sydd wedi golygu fod e'n derbyn Cerdyn Melyn. Mae'n geddi sgôr, mae'n gyntaf yn ydyn trydydd. Oedd I ond rhy beth y mergydd, ma. Oce, no wend yma. Dwi'n heddi, nes i'n fod sydd dros y bêl, dwi ddim yn mynd I fod yn ergyd, mae'n mynd at y postyn pethau, mae Iorwerth yn ennill y peniad, mae'r Seintiau yn clirio, ond dros dro'n unig. Ashley Evans, ond ddim y bas orau ganddo fe. Ond cwstwr y chwaraewyr mewn glas, yn ennill y bêl na nôl. McManus yn helpu'r amddiffyn, MacDonald yn dwy'n y bêl. A mae yna drosedd, wel, o'n i'n meddwl bod Rafael drodd fan'na, drwchwch mae George Zajewski wedi roi'r bêl yn nghefn y rwyd. Mae'n protestio gan y Seintiau, yn protestio gan Pen-y-bont hefyd. O bobl stopio gwarhau, beth mor ein sy'n y rwyd. Nath o'n dathlu, diolch dweud, ond eto, yn bach yn gwffio fan hyn, tyn yn creu sio MacDonald nath o de, Rafael yn ei Zajewski drwad wedyn, ond oedd chwaraewyr y Seintiau wedi stopio chwarae. Rwan, mae hon digon agos I fynd amdani. Ond ydy Mal Dewis. Dim Kane Owen. Bydde wedi bod yn berffaith I Kane Owen. So fi ddim wedi bod digon dewr I cymryd y cyfrifoldeb yma'n hyn. Mae Nathan Wood sydd dros y bêl, 3 yn y mir amddiffynol. Miles Davis yno hefyd. Davis rown y wal, mae'n isiel, mae'n gwyro. Fydd wedi cornel. Cael weithiau y pobl yn gorfod dan y wal oherwydd y gydion yn yna, ond ddim angen. I cornel gyntaf ail hanner i'r tîm cartre. Iorwerth I fyny o'r Kevin Bosch hefyd. Rhydd yn mynd y Cwrt Cosby. Evans at Little allu cyfle I lledu ddi at Wood, ond Wood yn colli'r bêl I Chislovich, gwaith da gan yr asgellwr yr ymwelwyr, edrychwch ar y bêl yna gan Brobl I ryddhau Routledge, tackle dda gan Ashley Evans oedd y dackle yn dda, ond oedd y bas ddim cystal, oedd yn edrych yn ryddhau George Zajewski. Maen nhw'n gwasgu lan nawr ar y Seintiau, reit yn I gwynebau nhw, hala nhw. Yn y dackle hwyr fe gan Miles Davis ar Marriott. Mae'n gofyn am gic rhydd. A maen nhw'n reit yn I gwynebau nhw nawr. A mae'n ein pyn bach mwy o spice yn I wan, does. Miles Davis yn gwyn am Marriott yma. Oedd o'n neud mynd, ond Marriott neud yw'r llawr yma na. Felly maen nhw'n rhywun beth o codau fyny sy'n byd I ddigwydd. Dwi'n falch nath o. Da. Dechrau poethi. 10 munud I chwarae yn yr ail hanner. Mae'n parhau'n di-sgôr, ond digon I drafod. Leo Smith, peniad da at Brobl, cyffyrddiad cyntaf yn hyfryd. Lledu di allan at Daniels. Gêm sy'n poethi. Bydde gôl yn ychwanegu space. Pobl I cael cael ei Roberts yn cael ei orfodi I fynd yn hir at McManus. Iorwerth ar peniad, Davis yn ffigio. Mae'n dackle hwyr fan'na a Davis oedd reit o dan y pwynt o webi fan hyn. Ni'n methu gweld y llun yna, Redmond. Yn sgorio mwy, neu'r diwdio llai. Seintiau Newydd. Daniels. Acrediad Brobl. Dau dysgol y croesiad ac yna dros ben pawb ac yn wyllt yr ergyd gan Redmond dros y trawst. Oedd hi'n groesiad bach da, oedd yna wthiad bach gan yr amddiffynwr. Nath Miles Davis yn wych yn fan hyn, just I wneud siŵr fod McManus ddim yn rhedeg I fewn ar honna I benio I fewn. Oedd e just plygu I mewn efo. Ergyd sal na diwedd. Ond fel yn yr hanner cynta, mwy o
symudiadau da yn dod lawr o'r asgell be y Seintiau Newydd yn fynd yna beth wnaethon ni sylwi. Ie, sicr mae'n digwydd. Mae Brockville a Daniels maen nhw'n cydweithio'n dda iawn lawr o'r ochr yma. Mae'r dyn yma wedi, mae gyda bob dim yn y gyngred yma. Ar y lefel yma, y gorau. Chwaraewr gorau tymor hyd yn hyn yn far ni. Wedi creu 8, sgorio 6, mor ddylanwadol. Gol na, y boli na, yn y munud gyntaf, yn y 3 munud gyntaf yn y Gaernarfon sydd. Eto edrych mor hawdd. Eto, Pen-y-bont. Gwasgu fyny ar y Seintiau Newydd. Wood at Evans. Brobl oedd a dacl bwysig na fyd. Rownd y gornel gan Chislevich yn Little yn ei derbyn hi. Little at Davies rownd y gornel. Chwarae da at Whitmore. Eto mae Whitmore bob tro mae'n cael y bêl, mae'n cael ei wthio i'r llawr meddai fe. Mae'n reit o flan tîm hyfforddi Pen-y-bont sy'n cwyno. Rhaid cofio bod Rhys Griffiths wedi derbyn Melin. Redmond yn troseddu tro hwn. O, gen i ddim. Mae'n giclir, mae Redmond yn tynnu fel lawr. Ond mae just deud yma'n un de. Yn unig ffordd, mae Pen-y-bont sy'n mynd i sgorio heddiw ydi o cic gornel, tafiad hir. Dyn nhw ddim yn mynd i sgorio o chwarae agorad, felly mae rhai nhw godi'r ail bel mae'n mynd. Wel, mae Miles Davies wedi cael cyffyrddiad ofnadwy, a mae hwnna'n garedig iddo fe o ran ansoddair. Mae'n ni'n ymddiheurio hefyd am unrhyw iaith anweddus i chi'n clywed wrth ochr y ca. Gobeithio ydy Miles Davies oedd ar ôl o bas yna. Mae'n nabod rhywun yn y dorf y fanna siwr. Sori, Miles, ond na. Yn aml iawn, ni'n gweld yn ei camgymeriadau. Mor elfennol. Mae'n sowdl o ryw fath o. Dydy Seintiau Newydd ddim angen neud hyn. Wel, mae gerdyn Melin yn cael ei ddangos fan hyn. Ac ail gerdyn Melin a cerdyn coch nawr i Rhys Griffiths. Wel, fe nath e ddadle gyda David Morgan yn gynnar yn yr hanner cynta. Nath hwnnw arwain at gerdyn Melin. A nawr mae Rhys Griffiths wedi delbyn yr ail. Mae'n rhywun arall. A coch i Rhys Griffiths, mae e'n gofod mynd oddi ar yr yslis. A mae'n gerdyn Melin, dwi'n meddwl, hefyd, Martin Giles neu Lee Jarman sy'n derbyn hynny. Ni mor ddiolch yna, Mike. Doedd e'n dod draw at ei. Mae'n gorfod mynd oddi ar y linell, ar yr yslis Rhys Griffiths. Cic rydd i Pen-y-bont. Nathan Wood yn ei tharo un galed ar draws y cwrt Cosby. Whitmore yn ceisio denu'r dacl gan Danny Davies, ond tafliad fydd i Pen-y-bont yn safle'r asgell chwith. Wel, mae Nathan Wood wedi cymryd on yn fyr, mae bel i mewn i cwrs Cosby. Goflet i fyny o'r cefn yn cael ei tharo yn isel, ond yn fi Newydd. Dim trafferth i'r Seintiau Newydd. Y tro hwn, mae'n gyfle David Malcolm yn o fe, oedd amser gan Nathan Wood yna. Oedd ddim pwysau yma de, ti'n hollol iawn i ti ddeud. Sa'n pwysau'r dyn ar y bel, mae rai fo cael gwasanaeth o'r safon i fewn. Y Seintiau yn chwarae'r bel allan o'r cefn. Gallu gweld tactegau Pen-y-bont fan hyn. Maen nhw'n gwasgu ar amddiffynwyr. Mae George Ajewski wedi mynd i'r llawr. Does dim trosedd yn cael ei dyfarnu. Dyma McManus. Mae na George Ajewski fe nath aros ar lawr. A dwi'n mynd siŵr a nath i drod sefyll yn y tir fanna. Neu datgymal i ysgwyd. Edrych yma, mae'n cael ei dynnu i'r llawr fanna. Dwi'n meddwl bod yn oce. Mae'n rhan o'i gorff mae enda. Bod yn oce. Glanio ar ei ysgwyd, mae'n iawn. Wedi codi bawd ar yr ysgwyd, mae'n iawn. David Morgan wedi atal y chwarae. Cedi o ddim meddwl taw arnaf i'r pen o dde. Podlediad Cwpan y Byd, pod Cwpan y Byd sgorio a'r alw yn ddyddiol. Newch yn siŵr eich bod chi yn gwrando ar y pod arbennig yma.
Nawr. Malcolm, cwestiwn i ti. Mae'r Seintiau wedi sgorio digon o goliau, 19 oedd eu cartre, maen nhw ildio ond un yn erbyn pwy oedd y gol honno, wyt ti'n meddwl? Aberystwyth? Dwi'n edrych yn ti fynd achos dim o'r ateb. Ti'n mwyn gwybod chwe? Dylen ni fod yn gwybod. Cic Conan. O, Hwlffordd, o'n i na. Ie, swedi, ach ti'n cofio. Come on, Mike. O, Whitmore mewn yn grif. Nawr e, beth sydd wedi cael ei dyfarnu fan hyn? Whitmore gofod bod yn ofalus. Mae e'r gefnyn melyn. Mae'r drosedd ar Redmond. Ar y teg, Redmond. Mae'n dda'n nhw'n reidio. Dyn na nifir ar hwnna, na beth. Rhaid bod cymryd bwyll. Mae'n wedi gweud bod y bach yn Whitmore. A nawr mae'n dod i fi. Rhys a Brwsesi, nath gath y gol i Hwlffordd. Gwiriad oedd hi ar penol Astles, efe? Yr unig gol maen nhw wedi ildio oedd hi cartre y tymor hwn. Wel, mae'n ddi-sgôr yma yn Stadiwm Gwydyr SDM. Pen-y-bont dim, y Seintiau Newydd dim. Ond mae Pen-y-bont yn y gêm hon. Ail chwarae wrth gwrs, rownd derfynol Cwpan Cymru. Nôl yn mis, bydd o ddim yn mai, efe? Ac yn gynharach yn y tymor, nath ei gymryd tan 91 o funudau i Ryan Brobl rwydo i'r Seintiau i sicrhau'r triphwynt. A dyma Chislevic. Mae Pen-y-bont wedi cael ei cyfnod gorau yn y gêm yn gwasgu fyny yna. Mae'r Seintiau ar bêl yn hanner y tîm cartre. Mae gan Chislevic. Chislevic yn croesi. Ymyl y Cwrt Cosby. Mae McManus yn dal y bêl i fyny'n gelfydd. Mae Redmond yn ei bwydo i at Marriott. Marriott yn ei lledydd i at Daniels. Daniels yn croesi! A'r peniad heibio'r postyn. McManus yn gofyn am drosedd. Ond unwaith eto, y Seintiau yn wastraffus. Faint o weithiau dyn ni gweld McManus yn neud hyn ar y postyn bellad. Dwi wrth y modd wedi gadael fo'n tro ma. Mae Little yn neud digon. Mae'n gwybod bod o'na. Felly mae Little yn neud i fraich ar ei draws o. A just bod yn gorfforol cryd, just i gael y gwrthiad bach lleia yna. Pan oedd o'n penio i. Adrian Chislevic yn cael ei aberthu. Wedi 65 o funudau. A mae'r gŵr sy'n dod i'r ca. Adam Wilson. 2 ar 20 oed, 4 gol y tymor hwn. Mae hwn yn chwaraewr peryglus iawn i ddod i'r ca. Mae'n gyflym, mae'n slick, mae'n positif. Cynnwyr un ar agwedd na lle mae wrth i fod cymryd pobl ar ac i wedyn. Godrajewski, lan at Whitmore! Whitmore ond y bêl yn mynd oedd hi ar ei drod e fanna. Fysdi rheoli e, dyna wedi gwneud y wech. Dwi'n meddwl oedd yn ofn y dacol oedd i mewn sti ac oedd yn chwilio amdani pyn bach. Wood a Georgievski! Peniad pwysig gan Ryan Astles. Fe sonio ni efallai dy hwn o'r cyfnod gorau Pen-y-bont yn y gêm. A maen nhw nawr yn bygwth, ond ydy hynny'n creu bylchen ar amddiffyn. Na, blaen tro'r eto mewn. A dyma gŵr sy'n cael gêm dda, Georgievski. Ryan Astles ydy ddim eisiau fod droi. Ryan Astles ddim eisiau fod droi. Oedd o'n just yma na mynd i droi i wynebu fo i gymryd o ar. Oedd Astles yn eisiau mynd mewn ras efo fo. Gofynnus i'r cwestiwn i Craig Harrison yn gynharach ad hon fydd efallai yr her fwyaf i'w dîm a mae'n edrych yn debyg to dyna fel fydd hi o peniad nôl a Brobl yn fodlon i'r bêl i redeg dros yr ystlys Pic Gornel am bel 50 llath wedi ar dalgen Pen-y-bont oedd o'n gorfod cael ei benni di efo cofia nes a Brobl wedi cael na gyntaf. Olion, Danny Davies 50, 60 llath just gorin i ben iddi Marriott y captain yr arwydd eto mewn mae'n dod ar oedd hi reit ar draws wyneb y gol a Josh Daniels oedd ar peniad
cefnwr at gefnwr, Mariot ar croesiad, Daniels ar peniad, ond dim bygythiad I pennau. Ie, mae'n un anodd, ond dwi'n angen I gymaint arni, mae'r pŵer ar y croesiad, just canolbwyntio just ar y cysylltiad, just y cysylltiad ar y bel na, herwydd mae'n mynd ar draws y gol beth bynnag. Beth o'n i'n gweld fyna oedd Pen-y-bont fel arfer yn ennill y bel gynta, yndyn nhw, right? Ond fanna, oedd Daniels na gynta. Wel, 3 chwarter y gêm wedi chwarae. Dim newidiadau I Pen-y-bont hyd yn hyn. Mae Sneith yn cynhesu a mae yn ymbaratoi. Reffel efallai fydd yn dod oddi ar y ca. O, Davies mewn yn gryf. Mae'n parhau a'i rediad. Dim ond Georgievski yn y canol. Mae'r bel yn cael ei chlirio a man a gam sefyll yn y canol yn erbyn Georgievski. Ond nath Davies yn ddewr fanna I ennill y bel yn y dacl. Mae hwn yn debyg I rywun efo Georgievski heno fo'r moustache ma, ond yn eitha chdi yn beth, y croesiad na gan Mael. Oedd wedi mynd ar y rhediad rhy gynnar o'n cam sefyll, ond digwyddiadau bach fel y dacl ma ar Ryan Astles gan Mael Davies I giro'r bel na de. Fel la, mae pob yn cael ei effeithio I weithio mwy calan. Dyma ni newid I ni wedi proffwydo. Dyma risg. Dyma y risg dwi'n sôn am. Cion Raffel. Dwi'n mynd edrych bod yn hapus I adael y ca. Anaml iawn ni'n gweld y ddau yn chwarae gyda'i gilydd. Does ti'n mynd llawer. A ti isio ennill y gêm. Wel, blaenwr, mae rhaid chdi bod I gobodol I fynd eidl yn mynd i'n prawn fi oedd I wrth yma. Raffel oddi ar y ca, Sam Sneith, 3 sgoriwr. Pen-y-bont y llynedd yn gwisgo rhif 9. Hefyd yn gadael y ca. Fi'n gwybod pwy mwyn yn debyg I nawr, Groucho Marx. I'r rhain o'ch chi sy'n cofio. Mae'n un fel Fawlty Towers, bydd yn y bwyn o'n Fawlty Towers. Manuel. Dwi'n rhoi sombrero ar ei benned. A Lewis Clutton sydd wedi dod i'r ca I Pen-y-bont yma. Danny Redmond yn gadael a Ben Clark. Fe oedd yr unig newid o'r tîm enillodd yn erbyn Caernarfon yn y cwpan wythnos yn ôl. Rambo wedi gwneud gwahaniaeth hefyd. Felly Clark ymlaen i'r Seintiau. Sneith a Clutton ymlaen I Pen-y-bont. A ni yn yr 20 munud ola yma. Gret, 20 munud I edrych ymlaen I dde. Chwaraewyr cyffroes sydd dod I fewn i'r cae. Chwaraewyr wedi greu argraff yn syth mewn gêm o ddawn. Hir gan Davies tuag at Clutton, ond mae Lewis Clutton I gyfraniad cynta I wiredig I safle cam sefyll. Wedi gadael y ddau blaenwr I fyny instinct. Wedi mynd o Clutton reit, jyst i fod ôl I Sneith illa. Ond mae'n mynd amdani. Rhys Griffiths, dod ddim ar y fainc. O, na chi gyffyrddiad ymlaen. Clark. Brobl. Dwi'n meddwl bod y foli na mynd I hedfan mewn. Yn cael ei chasglu gan Daniels. Daniels, taran o ergyd ar bediad da gan Pennac. Lawr i'w dde. Lle oedd I mynd o'r peth. Na mas am yn neud ar bediad, ond lle oedd y bel yn gweithio I. A bownsio I. Gweitha'r holl bwysau mae'r Seintiau wedi cael. Ychydig mae Pennac wedi cael ei wneud. Ond mae nath erbyd yn wych fanna. Mae'n cael ei gosod at Clark. Clark at Brobl! O, taran o ergyd gan Brobl. Ond yn mynd oedd I ar y gol. Ie, mae'n un anodd. Ond oes am hwnna, mae o di ddangos I ni dros y flynyddoedd dwytha yma. Mae'n dod ar draws I gorffo. Unwaith, mae Sean McDonald trio gael o lawr hefyd. Mae hwnna'n ochr I lygad chwith o. Felly, mae rai fo daron yn berffaith. Hanner y bel, fo hanner... Fod ti allan i'w droed de I trio crymanu hi i'r gornel bell yna I crymanu o ddiwrth y golwr de. Oedd y pwysedd arno fe yn gorfodi I ergyd I fynd I fyny yn y fe. Oedd yn gorfod wneud o'n sydyn. Mae'n sgil anodd. Ond gyda'r ansawdd mae e'n gallu creu a tymor mae e'n cael. Bob tro chi'n gweld e'n bydd y Gold Cosby chi'n dysgwyl yr bel. Mae'n gondewr I ddod meddwl mynd am yr ergyd yna. Clark, rownd y gornel tuag at McManus, ond Little wedi darllen hi'n dda. Snaith ar Evans, maen nhw'n gofod rhiffro, ond y bas ymlaen tuag at Whitmore sydd llawn egni o hyd.
Bale yn dod oddi ar Davies at i McManus. Wilson at Smith. Smith cyfle mergyd. O, Bosch yn camu mewn. Mae'n bwysig i fod hefyd. Clutton, o, bastard, mae Pen-y-bont yn colli'r meddiant ymwyl y Cosby. Ond gwaith da. O, yn y lle cynta, nawr mae'n ei groi Bale bant. A be gewn ni nawr? Wel, cic gol fydd hi. Ond 2 gyfle fanna i Adam Wilson, yr eilydd. Pen-y-bont yn ildio meddiant mewn safle hynod y beryglus a bu bron iddyn nhw talu'r pris. Clutton yn gynta yna Wood. Ti'n iawn, o'n i'n meddwl bod Wood wedi gwneud yn gweitha, nath Clutton o leia, wneud yn ôl am ei gan gwymeriad i ennill o cic. O'n i'n gweld y newid yma yn dod, Sean MacDonald, mae wedi cael i lethu gan anafiadau. Mae yn ôl yn y tîm, wedi bod yn noson drwm iddo fe yng nghanol car. Ryan Reynolds yn cymryd i le. Os yna ddiweddglo Hollywoodaidd i ddilyn. Dwi'n gwybod beth ti'n trio wneud efo Ryan Reynolds yma na wan. Da, Mike. Mae di sgorio i siart tymor hwn hefyd, chwarae teg iddo fe. Do, ond da ni licio beth oedd Ryan Reynolds ar y teledu, cofio. Drosodd yn eled yn y blaen, efo dathliad, Esther Greg, 40 mlynedd. O'n i'n gwybod bod cymryd siawns ar Wrexham, ysyn. Dim cam sefyll yn erbyn Whitmore, chwarae'n parhau. Whitmore mewn i'r cwrt Cosby. O, oedd yn bron fanna gyda'i drod chwith cael ergyd am gol. Reynolds, eto at Whitmore. Whitmore yn edrych i'w lledu di at Davies, digon o ddewis yn y canol. Miles Davies, mae'n gosod i at Ryan Reynolds. Reynolds yn croesi! A Ryan Astles ar ei drod chwith yn clirio. Mae'n git gornel, mae'n poethi. Ac mae sŵn cefnogwyr Pen-y-bont yn codi chwi. Debyg yn un mantais o'r cyfnod yma. Eto fel i mewn Ryan Reynolds. Dwi'n licio o'r chwaraewr. Ti'n gwybod ti'n gael, a mae chwaraewr ydych chi wedi bynnu ar y cae. Efo Academy, Caerdydd, a wedyn one off yn y blas. Pwynt. Union, cwarter awr yn weddill. Wood at y postyn pella. Penne mynd i fyny, ymwyl y cwlt Cosby. Reynolds yn cael ei giro i'r Bale. Little yno. Little at Wood. Wood yn erbyn McManus o bawb. Mae'n torri tu fewn. Taro mewn i Brobl. Ras yn Brobl o Wood. Craig Harrison yn cyfarth o cyfarwyddiadau i'w symud yr amddiffyn i fyny. Y Davies yn mynd i godi yn erbyn Astles, os neb yn mynd i giro Astles yn yr awyr. Byddwch chi'n edrych ar y sgôr, a byddwch chi'n meddwl bod chi wedi cael noson hynod o ddiflas yma ym Pen-y-bont. Ond i'r gwrthwyneb mae wedi bod yn hynod o gyffroes ac yn gystadleuol ac yn gorfforol. A mae Craig Harrison a'i rediad o 12 o fuddugoliaethau yn yr uwch gyngrau. A fydd y rediad na'n dod i ben heno. Dwi'n licio sy'n mae Craig Harrison bob tro'n cadw i ben. Bob tro'n edrych yn cwrdd. Mae'n y gyfrif yn cael ei dyfarnu. Dwi'n Seintiau mae'n mynd. Dwi'n trio darllen y chwarae, mae o'n dod ymlaen i ddyn. Dwi'n lwcus o Brobl cael yr drosedd yna. Oes na rhywun yn mynd i dwi'n penawdau'r papur bod a fori efo gol. Iorwerth sy'n edrych ar ôl Astles, Little yn edrych ar ôl McManus, Brobl a Marriott dros y Bale. Marriott yn ffigio, Brobl yn ei chrymanu ddi mewn! Mae oedd yn awthio yn y cwrt Cosby yn erbyn McManus, a mae wyneb yn dweud y gyfan. Mae McManus yn gwybod pwy gyda'i mwy hedwyn mae'r dyfarnwr mae'n mynd i ei cartyn melyn i chdi. Digon o'n nhw yn ei bwcad o eddio. Ia, mae'n edrych bach o wrthio does bod oedd Ashley Evans yn disgwyl i droed. Ela
Pelau mewn. Dwywaith yn unig mewn tair gêm ar 10. Mae tîm Rhys Griffiths wedi rwystro'r Seintiau Newydd a sicrhau gêm gyfartal. Evans Milne yn gryf, McManus yn cadw I ben ac yn cadw'r meddiant. Dwi'n gwybod faint i milltir yma sy'n Evans di rhedag draw yma. Gan y caina yn ei oed o edrych fel chwaraewr sy'n dal yn 11 oed, mae'n 33 fan dwi'n rhywbeth. Mae falle wedi bod yn yr uwchben ys blynyddoedd. Hefyd wedi wario I Lanelli, I Port Talbot, a wedyn gath rhyw sybathol gyda cyfnod sybathol gyda Merthyr cyn dychwelyd yma. Teimlo fydd yn bod rownd ys blynyddoedd ydy. Rwy'n mor ac Cletton. Mae yna drosedd yn cael ei dyfarnu gan Mr Morgan. Cerdyn melyn I Routledge. Rhaid Toaster yn y boca yna. Fy'r cardiau yma I fyny. Routledge yn gwybod yn union. Oedd mewn siol I Cletton yma yna. Stopio'r chwarae. Gormod o chwaraewyr allan o'i safle. Caronhad o Gerdyn melyn, John Routledge. Yn cofiwch un coch wedi cael ei dangos hefyd a hynny I Rhys Griffiths. Ife dyma'r math o sefyllfa Malcolm fydd Pen-y-bont yn gallu manteisio ar daldra a chryfder Sam Snaith. Wel, o lew wedi dod yn ei chwaraewr ar wrth o bel. Snaith wedi mynd ffordd arall. Ia, bydd o'n trio neud wedi tannu astol sef o fwy yn ochr I adael Iorwerth yn lawr ochr yma. Nath o ddim gweithio mas achos tafliad bydd i'r Seintiau lawr yn safle Chris Marriott y cefnwr. Mae Pen-y-bont wedi bod yn fwy cystadleuol yn yr ail hanner yma. Maen nhw wedi achosi trafferthion i'r pencampwyr sydd ar rhediad mor arbennig. Wel, trosedd gan John Routledge ar Gerdyn melyn. Yr unig ffordd mae Pen-y-bont am sgorio heno ydi o cicio ar hyn. Cicio gosod. Mae'n agosau, maen nhw'n cocio ar y drws. Yr eildro I Routledge troseddu ar Cletton o fewn munud. Mae'n wedi sôn am y cicio rhydd, y cicre gosod. Gerdyn melyn arall fanna. Oes. McManus nath derbyn. Mae hwn yn gorau bod yn record heddiw fe'n Gerdyn melyn. Dyma nhw'n wedi ddangos. Gyfri nhw lan y tîm yn eiliad, dyma safle delfrydol fan hyn I Ben-y-bont. Iorwerth I fyny o'r cefn, Borge yno hefyd, Snaith yr eilydd. Pigiad gan Reynolds, mewn gan Ward! Peniad tuag Iorwerth yn parhau ar meddiant. Mae Cletton yn croesi'n isiel ond dim perygl i'r Seintiau. Maen nhw'n clirio'n gyffwrddus a mae Little yn mynd gorfod mynd yr holl ffordd nôl. Nawr fydd Pennock yn cael ei gau lawr. Clirio dim ond yn ennill tir I fyny tuag at hanner ffordd a fydd y Seintiau'n hapus I chwarae Pearl Road yn hanner Pen-y-bont gyda llai na 10 munud yn weddill. Dag rownd y bel. Am gyda ti cicio fe drwy'r gweithio dag rownd y bel yn gwyn amser. So wedi wedi cicio fe drwy'r gweithio so wedi cael ei bellach fyny'r gael. Ond Pennock isio ffafrio, yn eisiau ei cael gymeriad. Da'n ffordd benni. Big Reeve i'r Seintiau, y drosedd gan Ashley Evans ar Adam Wilson. Mae Marriott wedi mynd draw i'r dde I grimanu hon I mewn. Danny Davies I fyny o'r cefn. Mae Astles yno hefyd. Marriott. Y peniad o! Peniad da ymlaen a McManus oedd yna eto, ond yn syth at Pennock. Oedd yn y fan ar lle. Prif sgoriwr y methu ychwanegu eto at I gyfanswm.
Pefar gan McManus. Dal I dyn I ddechrau fo, a wedyn jyst edrych fel a dwi'n meddwl I ddefnyddio pwen yn y croesiad. Nath o ddim cael digon arni, just I ddim yn gig dda gan Pennec yn y lle cynta ac yn rhoi pwysau ar yr amddiffyn. Rhaid I dyn Rhys Griffiths fod yn effro hyd at yr eiliad ola. Cofiwch oedd hi'n ddi-sgôr hyd at 91 o funudau yn neuadd y parc yn ildio'n hwyr yn erbyn y Seintiau. Brobl yn rhwydo y noson honno. Trwy'r coesau. Mariet eto. Wilson mewn at McManus yn ceisio crymanu ddi o gwmpas yr amddiffynol i'r gornel. Heibio'r postyn. Wel dwi'n dweud mae hwnna'n fethiant sydd y fo, iawn, erbyn diorwaith ddim yn gael o lawr. Mae Iorwaith yn just symud yn ôl, mae o'n bacio yn ôl am y gol. Edrych at mae'n mynd yn ôl am y gol. Mae'n gadael y gornel bell yna iddo fo basio I fewn. Sy'n rhaid i ddod godi I fyny'r awydd, pasio nid y llawr. Pasio nid y llawr, dechrau o gwmpas y postyn, a crymanu mewn i'r gornel a pasio I mewn. Eilyddio pellach i'r Seintiau Newydd a Leo Smith sy'n gadael y ca ac yn cymryd I le Dan Williams sydd ar fenthyg gyda'r Seintiau o Abertawe, chwaraewr Cymru Dan 11. A dyna chi arwydd o gryfder carfan y Seintiau Newydd y pencampwyr sy'n mynd am I 15fed pencampwriaeth, cofiwch. Seithfed I Craig Harrison os bydden nhw yn dod I ben a hi. Ond dyma Leo Williams yn dal y cae ysgorio. Yn bod ar fenthyg o Abertawe lawr y lôn fan hyn. Whitmore at Snaith. Snaith yn methu reoli. Dain y 6 munud yn wedyn. Nôl at Connor Roberts. Gêm agoriadol y tymol nath orffen yn ddi-sgôr ar Barc Leather. Y tro diwetha i'r Seintiau ddim sgorio. Mae'n gêm uwch gyngred. Maen nhw wedi fynd 12 gêm wedi ennill pob un ohonyn nhw ar rediad arbennig. Wedi colli 1 mewn 32, ond mae Pen-y-bont wedi codi gêm heno yn erbyn y pencampwyr. Heb Jeffries, heb Kane Owen, heb Harley. Ie, mae Pen-y-bont 4 pwynt well allan, ti'n bod yn gofio? Nag oedden nhw tymor dwytha ar ôl 13 o gema. Bydden nhw'n sicr yn gweld gêm gyfartal heno yn fuddigoliaeth. O, neb wbath yn erbyn y Seintiau Newydd. Yn y ffordd maen nhw'n chwarae a'r rhediad maen nhw arno. Astles at Brobl. Dych pan mae ddwfwn mae Brobl wedi dod I gasglu'r bel. Mariet. Bas da, ond ôl beniad hefyd yn da gan Nathan Wood, ildio'r tafiad. Daniels at Wilson. Wood blan trod I ddi. Danny Davies ac ysgwydd I mewn fanna ar Sam Snaith. Dwi'n cymryd tipyn I fwrw Sam Snaith drosodd. Ysgwydd Danny Davies y hi. A'r gêm fawr nos lun, Cwpan y Byd Qatar 2022, Cymru yn erbyn yr Unol Daleithiau. Nos lun, popeth yn fyw ar S4C. 6 o'r gloch, bydd popeth yn cychwyn y gic gynta am 7. Pennec yn mynd yn hir, yn mynd at y gornel. Dwi'n meddwl, Malcolm, bod Pen-y-bont yn mynd I fod digon hapus I weld hon yn gorffen yn ddi-sgôr, a byddwn ni'n mynd syni, bydde'r Seintiau digon bodlon hefyd, dwi'n mynd I effeithio nhw gymaint ni. A bydd Cei Conna hefyd yn hapus wedi gyfartal nhw yn stadiwm Llanau Dyfrdwy neithwr 3-1 rhwng nhw a Caernarfon. Snaith at Ryan Reynolds yn edrych i'r ddedd, Miles Davies ddim yno, mae'r croesiad ar y postyn pella. Mae'n syniad rhy ffôl y croesiad yna, Ryan Reynolds i'r postyn bella fyna, sa Sam Snaith wedi tynnu wrth I ddyn yn cyflymach.
just yn un tempo. Ddim yn just edrych I mewn, lle just tynnu o'r ddiwrth yn un gynta. Wedyn edrych I mewn, bydd mwy o ongl I Ryan Reynolds basio I fewn I chdi. I reitio yn yr awyr dwi'n sôn am aros, tynnu dy ongl allan, agor yr ongl I fyny. Trosedd ar McManus gan Iorwerth, Ficri wedi cymryd yn sydyd. Allan i'r chwith at Marriott. Brobl yn cynnig I hun ar yr asgell chwith, torri tu fewn. Sodliad at Marriott. Marriott at y postyn pella. Pen-y-bont yn cystadlu'n dda. Pen-y-bont yn clirio. 2 funud yn weddill yma yn stadiwm gwydr SDM. Cynta yn erbyn Penwerydd. Y Seintiau Newydd, y pencampwyr yn bygwth. Marriott. At Routledge, nhw sydd wedi cael y gorau o'r meddiant. Ond mae Pen-y-bont wedi cystadlu'n arbennig o dda I reolwr wrth cael ei danfon oddi ar yr ysgus. Trwy gardau felen I Rhys Griffith. Dyma Routledge. Marriott eto at Brobl. Brobl di bod yn bobman. Brobl eto at Dan Williams. Williams yn cael ei annog I gadw'r bêl, ceisio tynnu amddiffyn Pen-y-bont allan. Astles yn gweithio'r bêl allan at I gapten Marriott yn y gorau geith y Seintiau. Yw tafliad am y Davies yn mynd i'r llawr. Ond mae Davies unwaith Marriott efo'i gyffyrddiau cyntaf yn I wynaf efo munud I fynd o'r 90 I fel faint o misodd wedi bod allan. Dangos faint o hollach mae o. Brobl yn mynnu'r bêl. Mae Pen-y-bont yn ildio dim. Munud ola 90. Pen-y-bont dim, y Seintiau Newydd dim. Mae'n rhaid cofio yn ôl ychydig o fisoedd pan gwrddodd y ddau dîm yma ar neuadd y parc. Gôl hwyr gan Brobl yn torri calonau Pen-y-bont y noson honno. Brobl braidd yn ffodus I dderbyn y bêl yna nôl. Mae Ryan Reynolds yn mynd yn hir, ond sneb yn gwisgo glas yma. Danny Davies yn gallu mynd nôl. Bydd yn ddiddorol I weld faint o amser sydd wedi cael ei ychwanegu gan David Morgan a'r tîm. Eiliadau ar ôl o'r 90. A'r bwrdd yn dangos 4 munud. Pwy sydd ar allwedd I agor y drws at ganlyniad. Whitmore ymlaen at Clutton ar ôl beniad tuag at Snaith yn frwydr corfforol rhwng fe a Danny Davies. Mae'n trio dallan hynna rhaid. Mae'n just y flic bach rhwng dy gonna. Mae'n rhaid I stedd dal I dir a dal Daniel James tu ôl fo yn gry. Clark o ganol cafe sy'n torri Ben Clark yr eilydd. Ac yna o gwmpas gan Brobl. O, dyna'r cyfle. Gorau'r noson I Ryan Brobl. Mae'n methu ychwanegu at I 6 gôl y tymor hwn. Oedd e'n gyfle glir I grymanu'r bêl i'r gornel isio. Dyna, o'n I disgwyl McManus wneud gynna. Union fel yna, ond sbia, union y sgil. Just ddim yn cymanu digon ani. Just ddim yn ei digon ani. So mae'n un o'r dem wedi cymryd y pwer I pi bach llai ar hwnna. Just I basio a wneud siŵr a canolbwyntio yn y techneg o grymannu hwnna. Araf I mewn i'r gornel na. Herwydd mae wedi cyrra'r golwg. Mae wedi dechrau'r fel tellir i'r posti, felly ti eisiau wneud siŵr bod ti'n digon arni iddi. Just droi I mewn i'r gol. Mae bron hanes yn ailadrodd hynna fanna. Herwydd Brobl gafodd y gol 91 o funudau a bu bron iddo fe ail greu hanes fanna, Ryan Brobl. Gallu gweld e'n chwarae'r cyfle rownd yn ei feddwl. So wedi bod yn greulon cofia ar ffordd mae Pen-y-bont wedi cwffio yn yr ail hanner yma. Wel, nag os rai at y digweddglo. Malcolm, pwy yw ser yn y gêm? Wel, dwi newydd dweud efo cwffio yn yr ail hanner yma, well na'r cyntaf, ond mae hwn ddim di stopio, a sbien efo dal I fod yn annog I dîm, yn just cyfathrebu fo nhw, a gofyn thar dyfar nhw, I just atgoffa fo, da ni eisiau gêm am wedi gorffan, da ni apus fo pwynt. Fel a fydd o, fel a, neith o'm newid byth. Fel a wedi bod ys blynyddoedd maith, ond mae wedi'r rhedag I bob man heddiw wedi stopio y Seintiau Newydd chwarae yn yr ail hanner. Wood yn colli'r bêl yng nghanol ca. Wilson yr eilydd yn troi, heibio I Ashley Evans. Evans yn tynnu ddyn i'r llawr.
Wel, geith y seren y gêm, a fe geith y Cerdyn Melyn hefyd. Ni yn ffordd o stopio. Ond mae'n pasio fan y gwaith. Yna comb yna chwaraewyr allan o'i safle, a sy'n jyst neud siŵr bod Wilson fel dan ni lawr. Munud a hanner yn weddill. Danny Davies. Allan at Wilson. Wilson yn erbyn Wood. Bale yn taro'r amddiffynwr. Wilson yn edrych i cymryd y tafliad yn sydyn. Mae e'n gwneud hynny. Y ddau eilydd yn cyfuno. Wilson a Williams. Mae Dan Williams. Williams yn croesi. Mae'n beryglis. Mae'n rhydd yn y cwrt Cosby. A mae Pennock yn sgrechen amdani. A fydd eiliadau pwysig fan hyn yn cael ei hennill gan Pen-y-bont, ond am gyfle. Dipyn bach o look yma hyn, doedd. Clark i mewn am y peniad, just yn dod o'r wrth. Borge dwi'n meddwl, ne. Gan nhw'n y cefn ac Ben. Un yn y glamu. Ymateb. Hanner munud yn weddill. Oedd hi ddim y gic gorau gan Pennock, efallai bod hwnna'n mynd i ddenu un cyfle ola i'r pencampwyr. Marriott yn edrych o gwmpas, yn chwilio am y cymorth. Astles yn mynd i gymryd nawr bêl hir. 10 eiliad sydd yn weddill o'r beder sydd wedi cael ei ychwanegu. Y bêl gan Danny Davies. Cyfle gorau'r gêm yn syrthio i brobl. Ond mae Pen-y-bont wedi chwarae mor ddewr. I reolwr wedi cael ei danfon o'r ystlys. I ni wedi chwarae yn 94. I ni'n parhau i fynd yr hediad o ganol ca. Y bas yn ôl, cyfle gwych fan hyn. Chwarae amddiffynol. Gan Nathan Wood y ma'r trosedd. A dyna fi diwedd y gêm, mae'n siŵr. Ond dyna, dydych chi ddim yn gwneud rhyw pirouette yn y cwrt Cosby. Sŵn oedd wedi gweld y chwipan, mae'n gorfod. No, bysa fo'n mynd i hyn fel yna. Bych hwn. Yn ennill e fanna, sgiliau hyfryd, ond dim fanna. Craig Harrison yn parhau i gyfarth, ond mae'r rediad o fuddugoliaethau yn mynd i ddod i ben yma yn Stadiwm Gwydr SDM. Chwiban ola David Morgan o'r noson. Wedi gorffen yma yn ddisgwr. Bydd Craig Harrison i rediad o 12 o fuddugoliaethau o'r bron yn dod i ben. Perfformiad dewr gan Pen-y-bont. Brobl gafodd y cyfle gorau'r gêm. Wedi 91 o funudau. Bron ail greu hanes achos fe sgoriodd y gol fuddugol yn neuadd y parc. Oedd Ben Clark yng nghanol popeth wedi dod i'r maes. Pen-y-bont yn methu creu cyfle da i rwydo. Oedd Routledge yn amlwg yn ganol ca hefyd. Pwynt yn unig i'r Seintiau Newydd, ond pwynt arbennig i Pen-y-bont yn y ras am Ewrop. Mae wedi gorffen yma yn Stadiwm Gwydr SDM. Pen-y-bont dim. Y Seintiau Newydd dim. Diolch Mike. Mae'n gorffen yn ddisgwr fan hyn yn Stadiwm Gwydr SDM. Cadarnhad hefyd o weddill y canlyniadau dros y penwythnos. E-bus yn colli heddiw yn erbyn Hwlffordd. Met Caerdydd yn ennill yn erbyn y Bala. Y Flint serch mynd ar ei hôl i yn colli o bedau'r gol i ddim yn erbyn y Newydd. A Cheicona falle ar ôl ildio pwyntiau neithiwr falle fydd hapus a hefo'r canlyniad yma ym Pen-y-bont pnawn yma. Felly golwg ar y tabl, 7 pwynt ydy'r fantais gen y Seintiau Newydd unwaith eto. Ac yn ymuno hefo fi rwan, dwi'n falch o groesawu Craig Harrison. Nicky. Craig, thank you for coming No over problem. to join me so quickly after the final whistle there. Can I ask you for your thoughts on that? Does a draw feel like a fair result to you? Not at all. I think we had the better chances. I can't remember Pen-y-bont having an opportunity. A couple of free kicks, a couple of corners, a couple of long throws. But as in opportunities, obviously Ryan's had a great chance at the end there. Had a few chances in the first half. So I think I am very disappointed. The lads will disappoint about not winning the game.
Do you feel maybe that that's what it came down to in the end, that there weren't quite enough of those clear-cut chances? We knew it was going to be tough, yeah. You know, you can't always get 15 opportunities in a game, and that's why when we do get them, we've got to take them. You know, it's not normal in football to get 10, 15 chances. You know, it's how well we've been playing, and we create enough chances in a tough place to come, and we should have won the game. Can you tell me what it is that you feel that wasn't quite working tonight? We didn't score. That's fair enough. And I suppose when you've been on a run, as you have, you know, bar that first game of the season where you're held to a draw, you've gone on to straight wins, then 12 on the bounce. A result like tonight's has got to be tough to take. Not really, no. We're still unbeaten. You know, we've stayed, you know, clean sheet, and we've created enough chances to win the game. I don't think we played poorly at all. I thought we played quite well, and we just haven't scored goals when we had the opportunities, and that's the way it is. So, you know, it's not too down. Don't get too down, Nikki. I won't get too down on you, but listen, you have got a break now, which for a week, which you may be happy with, and maybe a little opportunity to take some shooting practice in Park Hall, do you think? Yeah, not at all. The lads will have a few days off now. They've been in since, I think, late part of May, so they've already been in 6-7 months already, so they'll have 3 or 4 days off now. Well deserved. Well deserved, and you can have a little break too. Diolch, Craig. Thank you for very coming much. to speak Thank to you. me. Diolch yn fawr iawn. Cofiwch nos Lyn, mae yna gêm enfawr ar y gweill rhwng Cymru ac Unol Daleithiau America yng Nghwpan y Byd, a mi fydd y cyfan yn fyw ar S4C am 6 o'r gloch. Peidiwch a methu honna, da chi as if ysych chi'n neud ffasiwn beth. Ond dwi'n falch rwan o groesawu Mael Davies sydd wedi dod draw at ni. Mael, am noson, am ganlyniad, sut wyt ti'n teimlo, a sut ydych chi hogiau'n teimlo am y gêm gyfartal yna? Ydy'n teimlo fel bod chi wedi ildio pwyntiau, neu ydych chi'n falch o gymryd y pwynt yna? Na, fi'n credu ni'n falch iawn i cael y pwynt yno. Mae'r Seintiau Newydd yn dda iawn yn beth maen nhw'n neud, chymod, gyda nhw chances, ond fi'n credu wnaethon ni amddiffyn yn anagol yno, a chymod, fi'n credu ni'n heiddi'r pwynt yn y diwedd. Ie, cymolaeth hyddiannol i'r amddiffyn. Gai ofyn am pen arall y cae, a ydych chi'n teimlo bod yna ddigon o gyfleuon yn cael eu creu? Fi'n credu gaethon ni cwpl o gyfleuon, ond chymod, o'n i'n gwybod yn fwyaf byddwn ni'n goffod amddiffyn heno. With game plan gyda ni, wnaethon ni sticio fe, cadw siap, felly wy'n ni'n hapus gyda'r pwynt. Ydych chi'n falch rwan bod gennych chi wythnos o frec, wythnos nesa, a chyfle jyst i gymryd eich anadl. Mae'r gemas yn dod i fyny gennych chi wedyn i gyd yn erbyn tîmau sy'n yr hanner isa ar hyn o bryd. Ydych chi'n cymryd hyder allan o hynny hefyd? Ydyn, chymod, ni wedi trefeilio'n bell lan i'r gogledd nawr am 4 wythnos gyda Cwpan Cymru a'r Gyngrair. Felly mae fe wedi cymryd mas ar y bois, ond neis i fod gytre heno a neis i chwarae tîm oedd lawr fan hyn yn yr wythnosau i ddod a gweithio pigo cwpl o bwyntiau lan. Mae'n amhosib i beidio troi sylw at nos Lyn a'r tîm rhyngwladol. Mae'n siŵr bod gen ti ffrindiau allan yn Qatar. Edrych ymlaen? Ie, edrych ymlaen yn fawr iawn. Fi wedi cymryd wythnos off gwaith i gweud y gyr. O, do wir? Felly beth yw'r cynllunio o ran gwylio? Mas gyda ffrindiau yn gynnu. Oce, ti'n mynd dweud mwy na hynny. Mel, diolch yn fawr iawn i ti a llongyfarchiadau mawr ar y pwynt heno hefyd. Diolch yn fawr. Ia, felly, o fama Pen-y-bont. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n gorffen yn ddi-sgôr rhwng Pen-y-bont a'r Seintiau Newydd, rhannu'r pwyntiau heno. Ac wrth gwrs fydden ni yn troi sylw at nos Lyn a'r gema rhyngwladol sydd ar y gweill. Y cyfan yn dod yn fyw i chi ar S4C, ond tan hynny am heno gyda ni fan hyn, nos da i chi. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.